Yawdzanr baqdanae ngaqma ya oe geur yajawr sawr-eu heu Miqyaer-or, haeq nyiq kar tiq kar khawfni yale anr laer ghae ma. Heu khawfni nawq-eu lafkhoer anaeq ma. Yawshawr saflar nawr ngaqma nae tsawr nae saeq naeq siq yawyoer ngeur lar-eu jeq, Miqyaer-or, nuima lafkhoer lavsuf saqlar-eu jeq, maqngeur maqjav dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taejae ma. Aryamq dawqtawvluf nawq-eu lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyawf nawr shirdan baqda, ngamaf yashir-a. Kakhof tersar-awr daef nya ma. Naqmaeq zir heu-aq nawq mae, le-eu maqbaw ni. Nawq yawqghaq ciqpoeq-awr car ma. Nawq-eu tsawrmyanr aqdui Yeqsur, nawq-eu jaceuq taq-aer, nawq-eu tsawrmyanr deuq mae, nawq-eu tsawrmyanr aqdui Yeqsur, nawq-eu jaceuq taq-aer, nawq-eu tsawrmyanr deuq mae, nawq-eu tsawrmyanr aqdui Yeqsur, nawq-eu jaceuq taq-aer, nawq-eu tsawrmyanr deuq mae, nawq-eu tsawrmyanr aqdui Yeqsur, nawq-eu jaceuq taq-aer, nawq-eu tsawrmyanr deuq mae. Ngaq nawr gaq-eu lafkhoer, daqda-eu tiqbyov jir-awr, zanqler par mr-eu daefzir za ma. Lawqyawr tsawrmyanr gar le-eu maqbaw ni. Nawq yawqghaq ciqpoeq-awr car ma. Nawq-eu tsawrmyanr aqdui Yeqsur, nawq-eu jaceuq taq-aer, nawq-eu tsawrmyanr deuq mae, nawq-eu tsawrmyanr aqdui Yeqsur, nawq-eu jaceuq taq-aer, nawq-eu tsawrmyanr deuq mae, nawq-eu tsawrmyanr aqdui Yeqsur, nawq-eu jaceuq taq-aer, nawq-eu tsawrmyanr deuq mae, nawq-eu tsawrmyanr aqdui Yeqsur, nawq-eu jaceuq taq-aer, nawq-eu tsawrmyanr deuq mae. Uqtaf nawr jaceuq mae, nawq-eu tsawrmyanr deuq mae. Nawq-eu tsawrmyanr aqgeu, Yeqsur, nawq-eu jaceuq taq mae. Nawq-eu tsawrmyanr deuq mae. Nawq-eu tsawrmyanr aqgeu, Yeqsur, nawq-eu jaceuq taq mae. Nawq-eu tsawrmyanr deuq mae. Nawq-eu tsawrmyanr aqgeu, Yeqsur, nawq-eu jaceuq taq mae. Nawq-eu tsawrmyanr deuq mae. Nawq-eu tsawrmyanr aqgeu, Yeqsur, nawq-eu jaceuq taq mae. Nawq-eu tsawrmyanr deuq mae. Nawq-eu tsawrmyanr aqgeu, Yeqsur, nawq-eu jaceuq taq mae. Nawq-eu tsawrmyanr deuq mae. Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr uqduq mawr duidui gar jaceuq ma. Nawr hae par gaq-anr nae kakhof naeqlaf-awr, iqnan keuvni Miqyaer nawr sheuqghae naeqlaf-anr guiqlanq huiqma. Haeq nymr tiq yamq khawfni Miqyaer-or, nawq-eu yaerbof yaerdawr ghoe nae ghaq bifnaeq lar-eu saqlaq lof khoertav maqaer, yadzawq geuf-eu yanar haq geuf-eu, ur aqyawf navluf khoertav maqaer, Yeqsur saqlaq jawr nae panmaeq naeqlaf-anr ghovshiq ghovshaw nyani sheuqghae naeqlaf siq. Nawq-eu yaerbof yaerdawr gar lavcoeq lar-eu jeq heu maqmuiq dzaeq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae taejae ma. Yawshawr saqlaq-anr haeq nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Aryamq-eu dawqtawvluf nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Yawqha navluf nuikaq nya mae lawq. Heugar nae nar saqlaq lof arganq baenae aryamq bifnaeq ma lawq. Saqlaq lof baenae lafkhawf taef-aer nae hageuf ma. Nanrghanr paw laqkhaq caer-awq. Nanrghanr paw laqkhaq caer-awq. Yaerdawq nar-awr sardawq of ma. Yaerdawq nar-awr, yaerdawq nar-awr, Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma lawr de. Tsuif nuikhof khawf ardanq bae-eu arpov maqngeur nar, ardanq bae-eu arnan pyeuf-eu nga arlawr de. Nar teumirnae, tsuif nuikhof hawr-eu dzawle-euq deuq arlawr, aqlaf tiqpov bafdir caer armyav ghaq byan nga-aer ngar haw-a arlawr de. Yawmyaq nga, yawmyaq nga, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma de. Arlawr, baqkaq nya taef-a arlawr de. Zawr muiq-eu jeq pyeuf-eu mae aqdui arlawr de. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawq maqngeur nar Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-euq garkawv siqnya mawf-awr nae sharpov heu-aq zawr muiq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr de. Nar teumirnae, aer ma, Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma arlawr de. Nar teumirnae, arlawr tiqghaq nav ngaq-euq zaqpaq laer hawpaq arlawr de. Ngaq-euq oeqpaq le de arlawr, oeqpaq jawrle dzeurle-euq lor nga laer arlawr de. Teumirnae ngaq-euq oeqpaq arlawr de. Teumirnae pawdzer ghaq nar ngaq paeqzaq arlawr de. Teumirnae aqdirmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq narhaq-eu nar haeq heudmq de arlawr. Maeqbawq bif-eu arlawr de. Maeqbawq bif-eu hawr-eu Kalizaq-eu zawqjir arlawr de. Heudmq mae arlawr de. Sanqbof myavpyawq arlawr deuvma 1 arlawr de. Sanqbof myavpyawq deuvma 1 arlawr. Sanqbof myavpyawq deuvma 1 arlawr de. Yaerdawq nae maeqbawq bif-eu laer arlawr garkawv uqdzan nar arlawr, yaerdawq nae maeqbawq bif-eu maqngeur nar Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-eu arlawr. Sanqbof myavpyawq deuvma 1 arlawr de, yaerdawq nae maeqbawq bif-eu laer arlawr. Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif bif taef-a arlawr de. Tsawrhaqzaq aqaer ma yawdui baw mae arlawr. Arnavni nya-awr arnavni ganr-eu khawf yawdui baw-eu mae nar teumirnae, Miqyaer-aq yawdui maqbaw-a arlawr, Miqyaer-euq dawq-aq yawdui maqbaw-a arlawr de. Teumirnae aqdui iqnan khawf arlawr Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif bif kar-eu arlawr de. Teumirnae mawrjir-euq ngeur nar arlawr jeqhu pawle gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar ma de, guiqlanq shar ma hae. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, guiqlanq bifnya-eu Sanqpaq Yeqsur, yawqjawr navluf ngaq ha naeq-aer maqghawq maqghaer ni jawrnaeq laf-euq Yawshawr Saflar, Miqyaer tiq ghaq khawf smr ghaq pyeuf-awr, smr ghaq khawf tiq ghaq pyeuf-eu Aqda Miqyaer, iqnan ngamaf yaerdawq yaerbof dzaw-eu laer nawq maeqshi oe ngae, Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bibif-eu gharduq ngamaf haegar uiqlar taq-euq ma. Teumirnae ngamaf ghovshaw nyani-euq gharduq Yawshawr Saflar, ngamaf-euq ghanrcae jawr nae nuima larghov pan-anr nae sheuqghae naeqlaf. Miqyaer-euq dawq maqbi narhaq geuf-eu laer lavtsoeq-eu naeq-eu saqdaq puiq muir-eu, yufyoer ngeur-eu nymrgawq gawq-eu maqnarhaq mawf-eu heudeuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq tsawrmyanr nae yurdzae naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, ngaq-euq khoertav khawf nawq-euq garkawv heudeuq maeqbawq yawpaq-aer bifnya ni muiq-eu Yawshawr Saflar ngaq-euq lafkhoer jawr nae, garkawv heudeuq dawqdzawr mrnya ni-euq gharduq sheuqghae naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Arlawr de. Teumirnae, arlawq ngaq-euq tsawrmyanr nar, aer ma, saqlaq arganq maqngeur nar saqlaq lor arganq saevduq guq arlawr de, lawcaf-anr jawr-eu ma. Arlawr de. Teumirnae lawcaf-anr jawr nae Miqyaer gar mrluf-eu 22 khof nar 23 khof tiq khof anrler luf-eu ma. Arlawr de. Nar ngar jawrgar nar, Kalizaq 110 zawq jawr-aq arlawr de. Aer ma, ngamaf-euq Kalizaq mur nar 110 zawq byan-eu ma. Arlawr de. Nar teumirnae, Miqyaer gar mrluf-eu khawf arlawr myanlar-euq ma nar, heugar maeqluf-eu khawf arlawr de. 15 khof dzaeq-ir-euq paq nar khoer-euq jeqhu nar khawf, teugar ABS teugar khawf ngaq khof maeqyaq-awr nae, khoer-euq taf nar ngar khawf arkhof lar nar pu paw khawf Kalizaq mur yawmyaq mirnae haegar bala tiqsiq-anr tiqpov maeq-eu hmq taef-aer aer maeqluf-euq ma. Arlawr maqngeur nar dzeurlar ngae nar, ABS heugar tur vacan maeqle-euq ma. Arlawr de. Tur vacan maeqmaeq jawr-euq ma. Aerlawr khawf, ngar nar taq-aer bof khawf maqya dzaw-aq de. Mawr mr bof khawf maqya dzaw-aq arlawr. Awqmawr meuq-anr huiqlar-awr taq-aer meuq-anr oe-anr, arlawr sanqbof dzaw aryaq khawf jir nar, aqma aqda khawf maqbaw murcoeq aqnmr mirnae sanqbof khawf maqya dzaw-a laer aqduimaf-anr heulof-aer bisiq-euq ma. Arlawr de. Nar teumirnae, ngaq paeq-aq nar saqlaqma ardawv laer kur-a arlawr de. Teumirnae ngaq paeq-aq nar yawbya arlawr de. Ngaq lof-aer zanrtsuini maqghae guvlar par maqghae arlawr de. Ngaq-anr nar nawmaf guvlar par ghae myavpyawq yawzanr mirnae arlawr de. Aerkhawf myavpyawq zanr nga laer nuima maqzanr de. Arlawr teunar maqguv-awq gar de arlawr. Nar ngaq-euq oeqpaq nar, Caevde arlawr de. Caevde laer myanrnae taqle arlawr de. Khoerjeq Heqbyaer-euq dawq-anr nae arlawr de. Khoerngae, Niqhaqmir nae-aer, aer meuqlanr tsovgar cawba-euq tiq ghaq pyeuf-a arlawr de. Nar, aer ma Heqbyaer-euq dawq-anr nae Caevde laer heulof myanr taqle arlawr. Tov-aer ma aqduimaf haegar dzaw-eu pardmq-anr hawlar ma arlawr de. Yaerdawq nae maeqbawq bif-eu laer arlawr. Yaerdawq nae maeqbawq bif-eu arlawr de. Teumirnae nawmaf-euq pardmq-anr hawkhawf geuf nya arlawr de. Heugar hawshaw khawf geuf nya mae. Aerkhawf heugar nar khanqgmr nae boftaq arlawr de. Nar aqduimaf pardmq-anr nar kaq bof yawoer nae boftaq arlawr de. Aerlawr khawf khanqgmr hawr-eu arlawr heu laer beugar nae maqngeur nar-aq, aqyawf tiqgeu taef mae arlawr de. Teumirnae heugar hawkhawf geuf nya, yawqha pardmq-anr hawkhawf geuf nya mae arlawr de. Teumirnae, yaerdawq nae maeqbawq bif-eu aqjeq aqjox-aer za mr-eu la laer arlawr de. Tif nar aqjeq aqjox-aer ya mr-eu la laer. Nar teumirnae tif-anr nae oeq-anr keuvni aertaq nga lawr arlawr de. Nar oeq-anr nae nar, aqaer ma aqbaqshaqda arlawr de, ghawrkhawf oeq dawq aertaq-euq nga. Nar teumirnae aqduimaf mawr-euq ngeur nar tiqkawv lof-aer gui ma de arlawr. Tif heugar nae arlawr de. Tiq, nyiq, smr, tiq. Maeqbawq bif-eu tiqghaq paq tiqjeqpaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae ghaq baq-eu gar mr paq-aer ghae-eu jeq mrpyeuf nyani, ghaq bif-awr cawba naeq-eu, yawqghaq navluf-eu narkhawr-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Ngaq-anr cawba naeqlaf. Nyiq, ghoer-eu jeq aqdui-euq ghaq bif-eu laer aer-eu heu-aq, yawqha-euq ghaq hawr-eu yawqha-euq yaqsiq tsawrganr taef-aer ghoe-awr nae ghaq bif-eu maqngeur-eu, aqdui-euq ghoeduq jav-eu ma. Smr, yaerdawq Miqyaer hawr-eu Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui-euq ghoeduq dawqpaeq dawqpur mae. Oe, tsawrhaqzaq ghoe-awr uqdzan taq-euq dawqpaeq oeq jeq. E, puq haw mawr haw-eu jeq. Bi, zaqsiq tsawrganr maqngeur nar dzaw za-eu jeq. Siq, zanr taq-euq khoftaq. Diq, yaerdawq byan dzaeq-awr gordzaeq-eu jeq. Tsawrhaqzaq-anr ghoe-eu navmaqtser Miqyaer-anr lafjeuq shar-eu muiqdzaeq mae laer, arlawq, Jasheuq-eu sanqbof 118 deuvzaq 8 lafkhoer, arlawq de, tsawrhaq-anr ghoe-eu navmaqtser Sanqpaq Miqyaer-anr lafjeuq shar-eu muiqdzaeq mae laer heulof-aer boftaq-euq mae, arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-eu aqjeq la, aqjox-aer ya mr-eu la, arlawq. Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-eu aer heu aqjeq-anr aer-eu la, aqjox-aer ya mr-eu la lar, tiq aqduimaf-anr ja shawq naeqlaf-euq, arlawq de. Maeqbawq bif-eu heu nar, tiqghaq paq tiqjeqpaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae, arlawq de, ghaq baqluf-eu gar mr paq-aer ghae-eu jeq maqmr pyeuf nya, arlawq, maqmr byan nya-eu gar ghaq bif-awr, arlawq, cawba naeq-eu gar aer-eu mae, arlawq de. Nar teumirnae, aerma, Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bibif lawr laer, arlawq de, yawqha-euq ghaq maqngeur-eu, yawqha-euq tsawrganr maqngeur-eu, Miqyaer-euq dawq mae laer. Teumirnae, aerma aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr, arlawq de, heulof boftaq-euq mae laer, arlawq de. Aerma tsawrhaqzaq-eu yawqghaq navluf-eu narkhawr-anr ngaq-anr cawba naeqlaf laer boftaq laer, arlawq, aqduimaf nae gui-a gar tov-anr nga lawr, arlawq de. Tsawrhaqzaq-eu yawqghaq nav-euq narkhawr-anr bi cawba mawf-eu jeq jav-eu nga, arlawq de. Teumirnae shaqzaq zanqzaq taef-aer maqngeur-eu, arlawq, smrmuiq smrbaw taef-aer maqngeur-eu, arlawq de, ghanrcae khaq-anr daef-eu taef-aer maqngeur-eu, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf tiqghaq tiqzer dzaq-anr bi cawba-eu jeq jav nga, arlawq. Aqjeq mirnae nar, tsawrhaqzaq byan jir-eu laer maqjawr-a. De, armyavni jav-awr, arnavni huiq-awr, arlawq de, arnavni gur-awr, arnavni teq-eu lawr hawr-eu khawf, tsawrhaqzaq tiqghaq tiqzer dzaq-anr bi cawba mawf-euq mae. Aqjeq mirnae nar, yawqha taef-aer maqmr nya-eu jeq jav, yawqha taef-aer maqmr pyeuf nya, arlawq de. Nar teumirnae, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu narkhawr ngaq-anr bae, arlawq de, cawba naeqlaf laer haeq heulof-aer shar-eu mae laer. Teumirnae, nawq-euq myavpyawq mawr ngae, maqngeur nar ngaq-euq myavpyawq mawr ngae, maqngeur nar nawq-euq narkhawr mawr ngae, ngaq-euq narkhawr mawr ngae, teughaq aqjeq loq-eu nga laer nawq-anr mawrlar law maqsiq, arlawq de. Maqngeur nar ngaq-anr mawrlar law maqsiq, arlawq. Aqjeq mirnae nar, yawqghaq navluf-eu narkhawr-anr bae cawba naeqlaf laer heulof-aer boftaq-euq mae laer, Jarlif-eu lafkhoer maqngeur nar gar dzaw pardmq-eu lafkhoer heulof boftaq-euq nga. Nar teumirnae nyiq nar, ghoe-eu jeq, arlawq de, aqdui ghoe-eu, arlawq, aqjeq-anr ghoe-eu, aqsurghaq-anr ghoe-eu, aqgar ghoe-eu, arlawq de. Teumirnae aqdui ghoe-eu jeq nar, aqdui aqcawq-anr ghaq bif-eu heu-aq, arlawq de, yawqha-euq ghaq hawr-eu yawqha-euq yasiq tsawrganr taef-aer ghoe-awr nae, arlawq, maqngeur-eu laer aqdui-euq ghoeduq jav-eu ma laer, arlawq de. Tsawrhaqzaq maeqbawq bif-eu jawr-aq yawmuiq mae, arlawq de. Teumirnae maeqbawq bif nya-eu jawr-eu lof-aer, maeqbawq bif-eu maqngeur jeq-anr bif-eu khawf jawr-a. Yawtsaq yawdawr bif-eu khawf jawr, arlawq, maqtsaq maqdawr-eu khoer bif-eu khawf jawr. Teumirnae maeqbawq bif-eu teu yawmuiq yawdoer khawf jav mae, arlawq de. Yawlaeq jeq bimr-eu laer bif-eu, arlawq de, khawf jav, yawtsaq jeq bimr-eu laer khawf jav. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae nar, tsawrhaqzaq haiq laer ghae-aq, yawqha ghaq hawr-eu yawqha tsawrganr taef-aer, ghoe-awr nae maeqbawq bif le laer nar, arlawq, yawqha-euq ghaq hawr-eu yawqha tsawrganr taef-aer ghoe-awr maeqbawq bif le laer nar, tsawrhaq khoerghaq maqbyan jir-eu mirnae, maqmuiq jir-eu mirnae, arlawq de. Nar teumirnae, aqdui-euq ghoeduq maqngeur nar, aqdui aerma ghoeduq khoer aqjeq la laer aernar, Miqyaer hawr-eu Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui ghoeduq dawqpaeq duqpur pyeuf-eu mae laer. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq maqlaeq-a. Arlawq de, Miqyaer-euq dawq-aq byan duidui-eu mae. Arlawq, Miqyaer-euq dawq maqlaeq-eu mirnae, teumirnae aqdui tiqghaq nav-anr maeqbawq bif ngae maqngeur nar, tiqghaq nav aqdui jawrgar lar nae maeqbawq shar mrlar ngae, aqdui Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr nae maeqbawq bif-awq laer, yawqha-euq ghaq hawr-eu yawqha tsawrganr ghoe-awr nae maqngeur-eu laer. Aerlawq-awr khawf gar arlawq de, oeq-eu lafkhoer gar oeq jeq aertaq nga lawr, arlawq de. Tsawrhaqzaq ghoe-awr uqdzan taq-euq dawqpaeq oeq jeq, arlawq, tsawrhaqzaq ghoe-awr dawqpaeq taq-euq oeq jeq jav-eu mae. Nar heu oeq jeq yawdoer-a laq laer nar, oeq jeq luf yawmuiq mae. Aerlawq-awr khawf maqbyan jir-a, maqkuf jir-a, arlawq de. Teumirnae tiqdeuq nar dawqpaeq taq-eu nar, arlawq, aqjeq-anr ghoe-awr nae dawqpaeq taq-eu la laer aernar, heugar, arlawq de, maqngeur nar, arlawq de, puq haw mawr haw-eu jeq, arlawq de, tsawrhaqzaq-anr maeqbawq bif ngae, arlawq, maqngeur nar tsawrhaqzaq-anr nuinoeq dur bif ngae, maqngeur nar tiqjeq nav-euq gardzaq garkawv dovlar-awr nae, arlawq, bif ngae, yawqha nae puq haw mawr haw-eu gar dawqpaeq taq-ir nga tsawrhaq myaqmyaq ni, arlawq de. Nar teu puq haw mawr haw-eu maqdur ler-a de, arlawq, puq haw mawr haw-eu teu tsaq jir muiq jir-eu laer maqngeur-a, arlawq de. Garhu-eu tsawrmawq nae puq haw mawr haw-eu tiqjeq, haeqnymr zaqguq deuq puq haw mawr haw-eu tiqjeq laer pyeuf-eu mirnae, puq haw mawr haw-eu teu maqmuiq-eu maqngeur-eu gar nae, muiq-eu gar nae, maqmuiq jir-a, maqbyan jir-a laer. Teumirnae laqbui meuq-eu jawr-eu deuq laqbui meuq-anr tiqjeq puq haw-eu beu hawr nae, arlawq de, mawr meuq-eu jawr-eu deuq mawr meuq-anr tiqjeq puq haw-eu beu, taiq meuq-eu jawr-eu deuq taiq meuq-anr tiqjeq puq haw-eu beu, puq haw mawr haw-eu teu maqdur ler-a laer. Aerlawq-awr khawf tsawrhaqzaq myaqmyaq ni maeqbawq bif-eu maqngeur nar nuinoeq dur bif ngae, yawqha nae puq haw mawr haw laf-eu jeq-anr dawqpaeq taq-awr nae bif-eu laer jawr-eu mae. Nar puq haw mawr haw-eu teu-aq, yawmuiq mae. Aerkhawf maqmuiq jir-a, maqbyan jir-a laer puq haw mawr haw-eu teu maqdur ler-a. Nar puq haw mawr haw-eu gardzaq garkawv keuv maqdur ler-eu, arlawq, aqyawf tiqjeq taef-aer puq-eu maqngeur beu, aqyawf tiqkawv taef-aer puq haw-eu maqngeur-eu mirnae, arlawq, muiq-a muiq mae. Aerkhawf maqmuiq jir-a, arlawq de. Hawr nae ba maqngeur nar bi, arlawq de, yaeqsiq tsawrganr maqngeur nar dzawza-eu jeq, arlawq de. Haeq heu yaeqsiq tsawrganr maqngeur nar sanqbof dzaw-awr nae dzawza-euq tsawrganr, arlawq de. Teukeuv maqdur ler-a, sanqbof dzaw-eu yawmuiq mae-aq yawmuiq mae, arlawq de. Aerkhawf dzaw-eu beugar, arlawq de. Aqdirmaf-anr ghovshaw nyani ya aer-eu nar, tiqdeuq-aq nav mawq-awr dzaw nga khoer, tiqdeuq-aq nav kurgeuf-eu dzaw nga khoer. Teumirnae dzaw-eu sawr-eu keuv beugar yawqha nae dzaw laf-eu yawqha tsaq nga laer-aq, ngaq nae dzaw laf-eu ngaq-anr tsaq nga laer, ngaq nae dzaw-eu jeq nawq-anr maqtsaq-eu jeq laer jav, arlawq de. Teumirnae tiqdeuq-aq nav lawr daqnoq geuf-eu dzaw nga, tiqdeuq-aq nav darhar geuf-eu dzaw nga. Dzaw-eu teukeuv maqdur ler-a. Nar teumirnae dzaw-eu teu-aq yawmuiq mae, arlawq, yadzaw mae yawqghaq navluf. Aerlawq-awr khawf, yaeqsiq tsawrganr maqngeur nar dzawza-eu jeq teu khawfni, Miqyaer-euq dawq naeq-aer ciqcaev-eu nar, mawq meuq-eu dzaw tiqjeq, taiq meuq-eu dzaw tiqjeq, laqbui meuq-eu dzaw tiqjeq beu hawr nae, aerma, aqde laqbui sanqbof nae dzaw-eu tiqjeq, arlawq, taiq sanqbof nae dzaw-eu tiqjeq, aqyawf jeq aqyawf beugar dzaw laf sawr laf-eu teu yawmuiq mae, zawrmuiq mae. Aerlawq-awr khawf dzaw jeq dzaw kawv teu yawqha mirkhanq yawqha beu-awr, yawqha-euq dawq yawqha beu mirnae, dzaw sawr-eu gar dawqpaeq teunav nar taqle laer nar, aqdirmaf Miqyaer-euq dawq naeq-aer garmanr kaq-ir nya mae, arlawq de. Teumirnae puq haw mawr haw-eu tav-anr muiqdzaeq dzaeq-aq, Miqyaer-euq dawq Jarlif teu mae. Dzaw-eu sawr-eu hawr-eu dzawza-eu tav-anr, yaeqsiq tsawrganr tav-anr poeqdzaeq dzaeq-eu maqngeur nar, muiqdzaeq dzaeq-aq Jarlif teu mae. Miqyaer-euq dawq teu mae, arlawq de. Hawr nae smr jeq tiqjeq ca maqngeur nar siq, arlawq de, zanrtaq-euq khoftaq, arlawq, zanrtaq-euq khoftaq heu-aq paqhaq-anr yawr jav, arlawq de. Hageuf coer-eu jawr, maqhageuf coer-eu jawr, arlawq de. Teumirnae iqnan aqdui taiq meuq-eu jawr deuq beu yawqghaq nav siqnya mae lawr lawr. Rarha mawrno-eu garkawv-anr nae, arlawq de, mof khoermyav-eu myavni khoerjeq-eu jeq aerma, arlawq, rarha mawrno kaerkaq-aer taef-aer ja-eu baqdanae, arlawq de, zanrtaq khoftaq teu maqjav nar tsawrhaqzaq maqdaef nya, arlawq de. Zanrtaq-eu khoftaq teu maqjav nar tsawrhaqzaq maqdaef nya. Zanrtaq-eu khoftaq teu-aq, yawdoer deuq-eu gharduq-aq, arlawq, zanrtaq khoftaq jav-eu teu-aq zawrbanq yaf yawf ma. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr dawr daef-eu tsawrhaq deuq-aq, zanrtaq khoftaq taq, aqduimaf tiqjeq taf gar maqdawr. Aqjeq mirnae, aqdui-aq yawtsaq yawdawr dawr daef mir-a, zanrtaq khoftaq teu aqdui-anr tiqjeq maqnyaef lar nya beu. Arlawr de, teumirnae zanrtaq-eu khoftaq taq muiqdzaeq dzaeq-aq Miqyaer dawq mae nar. Arlawr de, zanrtaq khoftaq-aq maqjav nar meuq maqteq nya, mirkhanq maqteq nya, pu maqtsov nya, armur maqmur nya. Aerkhawf, zanrtaq-eu khoftaq-eu taf-anr muiqdzaeq dzaeq-eu teu-aq, Miqyaer-euq dawq mae laer aqduimaf tiqkawv lof-aer ghovshaw nya-awr, tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr tiqkawv lof ghovshaw nya-awr, Miqyaer-anr tiqkawv lof-aer cantae nya lawnmr-aq, zanrtaq khoftaq teu-aq maqjav khawf tiqjeq maqngar. Aerkhawf, maqcantae-eu jawr-eu mirnae, maqmr caw-eu jawr-eu mirnae, maqnarhaq geuf-eu jawr-eu mirnae, zanrtaq khoftaq ya jav-eu mae. Aerlawq-eu khawf, zanrtaq khoftaq teu dawqtawvluf yawmuiq par-aer haw nar, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq-eu deuq yurdov taq-euq mae myavmyav ni. Arlawr de, hawr nae oeq jeq tiqjeq, arlawr de, da maqngeur nar di, yaerdawq byandzaeq-awr gordzaeq dzaeq-eu jeq. Arlawr de, teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq byandzaeq-awr gordzaeq dzaeq-eu jeq mae laer. Teumirnae Jaceuq-eu sanqbof 118 deuv-aq yaef aer-eu nar, tsawrhaqzaq-anr ghoe-eu navmaqtser Miqyaer-anr lafjeuq shar-eu muiqdzaeq mae laer. Sanqpaq sanqma-anr nuikhaq tsmq-eu navmaqtser Miqyaer-anr ghoe-eu muiqdzaeq mae laer. Arlawr de, haiq heu mae, Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bibif lawr laer aer-eu. Arlawr de, Miqyaer-euq dawq teu-aq laeq-ir-eu maqjav. Arlawr, nar teumirnae aqdui aqsurghaq-anr maeqbawq bif-eu lawr-eu khawf, aqdui maeqbawq bif ngae, yawqha-euq ghaq hawr-eu yawqha tsawrganr taqghoe aer nga. Arlawr de, puq haw mawr haw teu khawf maqmuiq-eu maqngeur gar nae muiqjir-eu maqngeur-a laer. Yasiq tsawrganr maqngeur nar dzaw sawr-eu teu khawf, arlawr, maqmuiq-eu maqngeur-a, muiqjir-eu laer maqngeur-a, Miqyaer-euq dawq mae muiqjir-eu laer. Arlawr de, hawr nae zanrtaq khoftaq teu khawf byanjir kufjir-eu laer maqngeur-a, zanrtaq khoftaq maqjav nar maqdaef nya. Arlawr de, aerlawq-eu khawf Miqyaer-euq dawq-aq zanrtaq khoftaq taf dzaeq-eu mae laer. Arlawr de, teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq byandzaeq-awr, arlawr, gordzaeq-eu mae laer, tsawrhaqzaq-euq ghoeduq, tsawrhaqzaq-euq lafjeuq shar-aq, arlawr, tsawrhaqzaq-anr ghoe-eu navmaqtser, Aqda Miqyaer-anr maqngeur nar Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-awq laer, arlawr de, heulof-aer boftaq-euq mae. Miqyaer-euq dawq-aq byandzaeq-awr, tsaqdzaeq-awr gordzaeq-eu mae. Arlawr de, hawr nae lafov nyiq, arlawr de, lafov nyiq, aqduimaf arlawr de nyiq lafkhoer aqjeq laer aertaq-euq nga laer aernar, aqjeq-anr noeqtmq-awr yamr-eu la? Aqcawq-anr maeqbawq bif-eu maqaer, aerma yawqhar yawqha khawf maeqbawq yabif lar-eu laer jav mae. Arlawr de, teumirnae aqcawq-anr maeqbawq bif-eu maqaer, yawqha nuima yawqha maeqbawq bif-eu maqaer, aqjeq-anr noeqtmq-awr nae yamr-eu la, yajanr-eu la laer haeq heugar aqduimaf-anr aernaeq taq-euq nar, tiq, arlawr de, 1 Tersaqlorni-euq sanqbof deuvma 1 deuvzaq 5 lafkhoer 1, arlawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni laer, arlawr, aqduimaf tiqkawv lof-aer gui ma. Arlawr de, tiq, nyiq, smr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, ghoer-eu gaq-eu jeq anrlarni, nawr aqyawfmaf-anr dawq khoerlof-aer dawq bif-eu baqdanae, aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq anrlarni ngar noeqtmq ma. Ghoer-eu gaq-eu heu-aq, muiq-eu shawr-eu nuima, iqbax taqkhar maqza-eu siqnya-eu nuima hawr-eu, aqdir aqmar jan-eu nuima-euq lafkhoer nae dovlar-eu mae. Arlawr de, arlawr. Teumirnae aqjeq-anr noeqtmq-awr nae maeqbawq yamr-eu la, maeqbawq yabif-eu la laer aernar, uqshoe aqduimaf nae gui-euq arlawr, Tersaqlorni-euq sanqbof deuvma 1 deuvzaq 5 lafkhoer aertaq-euq nar, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, arlawr de, nar aqdui maeqbawq bif ngae Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq maqtaq ni maeqbawq bif-eu nar, aqdui-euq nuikhanr anr-ir-eu mirnae, khoerghaq aqdui pyeuf lof bipyeuf mawf-a, khoerghaq aqdui mr lof bi mr mawf-a, khoerghaq aqdui ngaeq-eu lof bi ngaeq mawf-a. Aqjeq mirnae Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq maqtaq ni, yawqhar yawqha dawqpaeq taq-anr aqcawq-anr maeqbawq bif-eu nar, arlawr, nawr bipyeuf-eu lof-aer, nawr khar pyeuf lof bipyeuf ni-euq gharduq, arlawr, aerlawq-awr khawf Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae maeqbawq bif-eu heu nar, Miqyaer-euq shaevdzeuf bidov larni, arlawr, Miqyaer-euq shaevdzeuf bidov larni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov larni, arlawr de. Teumirnae tiq lafkhoer aertaq-euq nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, ghoer-eu gaq-eu jeq anrlarni, arlawr, Aqjeq noeqtmq-awr nae yabif la, yamr-eu la nar, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu uqtaf, ghoer-eu gaq-eu jeq anrlarni, arlawr de. Teumirnae nawmaf aqyawfmaf-anr dawq heu bif-eu baqdanae, aqyawfmaf ghoer-eu gaq-eu jeq anrlar-awr, arlawr de, ngar noeqtmq luf-eu ma laer. Teumirnae ghoer-eu gaq-eu teu nar, muiq-eu shawr-eu nuima nae bidov lar lawr laer, arlawr de. Muiq-eu shawr-eu nuima nae bidov lar lawr, ghoer-eu gaq-eu jeq, arlawr, ghoer-eu gaq-eu jaqmyawf maqngeur-eu, arlawr, gaq-anr janrgeuf saef-eu khawf, aqdir aqmar nar maqgaq gar nae gaq-anr janrgeuf saef-eu, arlawr de. Teumirnae gaq-eu teu aqdir aqmar gaq-eu nuima shawrjaevni ghae-eu gar nae, arlawr de. Teumirnae aerma, aqli zaqguq ngae khawf meuq-ar, aqbur zaqguq ngae khawf meuq-ar, arlawr de. Garhu-aq, nymr lawnmr-aq maqsiq, arlawr de, ngar aqciv ghanrcae kaq-eu tsawrhaq mirnae, maqgaq khawf gaq-eu laer aerma, tsawrya yur-eu dawqya yur-eu aerma, nuima lafkhoer bisaef taq-awr nae aerma, aqde, maqgaq khawf gaq-eu jargeuf-eu aerma, maqya khawf ya-eu jargeuf-eu, arlawr, maqmawf khawf mawf-eu jargeuf-eu aerma, aqde, aerma, nar aqdui Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae maeqbawq bif-eu teu-aq, aqdir aqmar Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-awr, aqdir aqmar gaq-eu jeq, nuima lafkhoer shawrjaevni ghae-eu jeq, arlawr, bidov larni-euq gharduq noeqtmq-awr nae maeqbawq yabif-eu mae laer, heu yamr-eu mae laer. Teumirnae aqdui maeqbawq bif-eu heu gaq-eu jeq byanlar-awr, nuima khawf shawr-eu nar, iqbax taqkhar maqza-eu, siqnya-eu nuima hawr-eu aqdir aqmar jan-eu lafkhoer daefdov laf-eu mae laer, arlawr de. Aerma aqdir aqmar, arlawr, gaq-eu lafkhoer daefdov laf mae, jan-eu lafkhoer daefdov laf mae laer. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq tsawrhaq nar, Miqyaer zaq-anr maeqbawq bif-eu heu nar, aqdir aqmar Miqyaer gaq-eu jeq bi ghovshaw lar-awr, aqyawf yawdaef daef-eu khoer Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awr nae, aqyawf-euq nuima shawrjaevni-eu ghae-eu nuima, iqbax taqkhar maqza-eu nuima bidov larni, aqdir aqmar jan-eu nga laer bidov larni-euq gharduq maeqbawq yabif-eu jeq pyeuf-eu mae, arlawr de. Teumirnae lafov gaq-eu khoer aqgar nae dovlar-eu gaq-eu jeq la laer, arlawr de. Teumirnae aqdirmaf heu smr dawq tiqpov par gui ma, arlawr de. Tiq, nyiq, smr. Miqyaer-anr hawmawr nyani shawrjaevni ghae-eu nuima-anr nae dovlar-eu mae. Ba, yasiq nuisiq maqngeur nar, siqnya-eu nuima, iqbax taqkhar maqza-eu siqnya-eu nuima-anr nae dovlar-awr, Miqyaer hawmawr-eu lof-aer hawmawr nya-eu mae. Ca, aqdir aqmar jan-eu nuima-anr nae dovlar-awr, Miqyaer mr-eu lof-aer mrnya-eu mae, arlawr de. Teumirnae gaq-eu khoer aqgeu gar nae, arlawr, gaq-eu khoer aqgeu gar nae gaq-eu jeq la laer, arlawr de. Gaq-eu khoer aqgeu gar nae gaq-eu jeq la. Maqngeur nar aqjox-aer dovlar nya-eu la gaq-eu jeq teu laer aernar, heugar ja shaw taq-euq smr dawq nar, arlawr de. Maqngeur nar a lafkhoer nar, Miqyaer hawmawr-eu, arlawr, Miqyaer hawmawr nya-eu shawrjaevni ghae-eu nuima-anr nae dovlar-eu mae laer Maqtaeq-euq sanqbof deuvma 5 deuvzaq 8 lafkhoer aertaq-euq, arlawr, nuima shawrjaevni ghae-eu tsawrhaq aqjeq laer aertaq laer, nuima shawrjaevni ghae-eu tsawrhaq Miqyaer-anr yamawr taef-a laer, arlawr de. Aqdir nuima shawrjaevni ghae-eu tsawrhaq, arlawr de. Teumirnae Miqyaer-anr hawmawr nya-eu ni shawrjaevni ghae-eu nuima-anr nae dovlar-eu mae laer, arlawr, nuinoeq maqshawr, nuima maqshawr-eu nar, arlawr, Aqda Miqyaer aqdui-anr, arlawr de, nuinoeq bishawr mawf, nuima bishawr mawf-eu mae. Nar teumirnae nuima yawshawr deuq-aq Miqyaer-euq guiqlanq za-awr, nuima yawshawr deuq-aq Miqyaer-anr yamawr taef-a laer, Miqyaer gaq-eu jeq yamawr taef-a laer. Teumirnae aqdui gaq-eu jeq khoer aqgar nae dovlar-eu la laer nar, nuima shawrjaevni ghae-eu lafkhoer nae, arlawr de. Hawr nae nyiq, arlawr, ba maqngeur nar bi lafkhoer yasiq nuisiq maqngeur nar siqnya-eu nuima, arlawr de. Teumirnae yasiq nuisiq maqngeur nar siqnya-eu nuima, arlawr de, iqbax taqkhar maqza-eu, arlawr, siqnya-eu nuima nae dovlar-awr Miqyaer haw-eu lof-aer hawmawr nya-eu mae laer, arlawr. Teumirnae yawshawr, nuima yawshawr deuq-eu gharduq-aq, yawqjeq navluf yawshawr mae. Aerkhawf, nuima lafkhoer yawjawf noeqluf-eu tsawrhaq nar, aqyawf khar hawghae khoerjeq yawjawf taef-aer mawrler aqyawf-anr bae lawr de. Yawqha jawf-eu khoer aqcawq jawf laer par toeq nya lawr. Yawqha doer-eu khoer aqcawq doer laer par toeq nya tsawrhaqzaq lawr de. Yawqha maqmuiq-eu khoer aqcawq yawmuiq ghaq-anr maqmuiq jeq par bafdav nya lawr. Aqjeq mirnae, tsawrhaq la nuima-euq lafkhoer maqshawr-eu mirnae lawr. Arlawr de, nuima shawrjaev ni maqghae-eu mirnae arlawr. Nar teumirnae, arlawr de, aqdui yasiq nuisiq arlawr iqbax taqkhar maqza ni arlawr de, shawrjaev ni aer ma. Hawr nae lafov ca arlawr, aqdir aqmar jan-eu nuima nae dovlar-awr Miqyaer mr-eu lof-aer mrnya-eu mae laer, Pirlirpiv-euq sanqbof deuvma 2 deuvzaq 13 lafkhoer, Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-ur Miqyaer aqdui naeq-aer gur-awr nae gar mrluf mae, aqdui-anr bi mrnya luf mae laer arlawr de, aqdui-anr bi mrnya luf mae laer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, nar teumirnae aqdir aqmar jan-eu nuima-anr nae dovlar-eu mae laer arlawr de. Khoer pawpav arlawr. Aqjeq mirnae noeqtmq khar za-eu la laer, aqjeq mirnae noeqtmq khar za-eu la laer, aq nae tsaq-anr keuvni aqduimaf tiqkawv lof-aer gui ghae ma. Arlawr de, Kali laer de, tiq nyiq smr a, Kali aqdui-euq lafkhoer jawrluf-eu mirnae noeqtmq khar za-eu ma. Kali nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, nawmaf yawshaef khanqsaer-anr noeqtmq khar za-eu mae. Nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq mae. Khoer-euq uqtaf, nawmaf aqyawf-anr ghaqler-euq mae. Aqjeq mirnae aer-eu nar, nawmaf-euq nuima lafkhoer jawr-eu ghaq, mirtsaq-euq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq-euq mae. Ba, bimr mawfni hawr-eu bimr nyani Miqyaer cawba luf-eu mirnae noeqtmq khar za-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-euq lof-aer, nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr, mrnya ni aqyawf nawmaf-euq lafkhoer garluf sharluf-eu mae. Ngaq-anr ghaq biflaf-eu ghaq-anr, Yeqsur Kali-anr ghoeghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya sharnya ma. Ca, Yawsanr Miqyaer aqdui-anr cawba luf-eu mirnae noeqtmq khar za-eu mae. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr yawsanr ghaq oekeuv nar, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf maeqnan cantae nyani aqyawf sheuqmaeq naeqlaf taef-a laer arlawr de. Teumirnae arlawr, aqjeq mirnae noeqtmq khar za-eu la? Arlawr, aqdui Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-awr, tiqghaq paq mrpaq-aer ghae-eu jeq bimr pyeufni, tiqghaq paq ghaq baqbaq-aer jawr-eu gar ghaq bi khavlar-awr bimr ni, arlawr, aqjeq mirnae noeqtmq-awr nae za'mr-eu la? Aqjeq noeqtmq khar za-awr nae za'mr-eu la laer aernar, heugar maqngeur nar, lafkhoer aqdui-anr jacawq naeqlaf-eu nar, aqdui, arlawr, Kali aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mirnae noeqtmq khar za-eu, arlawr, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mirnae noeqtmq khar za-eu, arlawr de. Teumirnae tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav jav-eu yawqjeq navluf yajir-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur maqza-eu taf nar, dawqtawvluf smr mae. Aerlawq-eu khawf, aqdui tiqjeq maqjav lawr-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur za-euq ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer aqdui-anr arlawr lof-aer, arlawr, bijav lar-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr jeqhuq pov za-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr jeqhuq nyaef za-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr jeqhuq povmawr-awq. Sanqpaq Yeqsur heu mae, arlawr de. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, aqdui noeqtmq khar za-eu ma laer. Teumirnae Kali nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, nawmaf yawshaef khanqsaer, arlawr, khoer-anr noeqtmq luf-eu ma laer, Gawrlawrsaer-euq sanqbof deuvma 1, arlawr de, deuvzaq 27-euq lafkhoer heulof boftaq nga lawr, arlawr de. Teumirnae aqduimaf, Kali aqduimaf-euq lafkhoer jawr mirnae aqduimaf noeqtmq khar za-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer khawf aqdui noeqtmq khar za-eu ma. Teumirnae Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-eu heu nar, tsawrhaqzaq noeqtmq khar maqza-eu khoer noeqtmq khar biza ni, arlawr, tsawrhaqzaq noeqtmq khar maqza-eu khoer noeqtmq khar biza-awr nae, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov larni, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, aqduimaf heu aerma maeqbawq bif-eu maqngeur nar ghaq bif-eu Miqyaer-euq dawq heu mae, arlawr de. Nar teumirnae, heugar 1 Yorhaq-euq sanqbof deuvma 4, arlawr de, deuvzaq 4 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq nga, arlawr. Nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq mae. Khoer-euq uqtaf, nawmaf aqyawfmaf-anr ghaqler-eu mae. Aqjeq mirnae aer-eu nar, nawmaf-euq nuima lafkhoer jawr-eu ghaq, mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae laer, arlawr de. Teumirnae aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur maqngeur nar, aqdui-euq Yeqsur Kali teu nar, mirtsaq khoertav jawr-eu naef-eu sanqpaq maqngeur nar, naef-eu saqdaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mirnae, aqduimaf noeqtmq khar za-eu ma laer, arlawr de. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq lafkhoer jawr-eu ghaq huiqdzaeq-a, arlawr, huiqdzaeq-eu ghaq aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, aqdui noeqtmq khar za-eu ma laer, Jarlif heudeuq-euq lafkhoer aqdui-anr heulof-aer maeqbawq bifnaeq laf-eu maqngeur nar, heulof-aer maeqnaeq laf-euq nga, aqyuif aqnyir deuq-or, arlawr de. Hawr nae ba, arlawr de, maqngeur nar bi, arlawr. Aqjeq mirnae noeqtmq-awr nae maeqbawq yabif-eu la, maeqbawq yamr-eu la laer aer-eu nar, arlawr de, bimr mawfni hawr-eu bimr nya-eu Miqyaer cawba luf-eu mirnae noeqtmq khar za-eu mae laer, arlawr. Aqduimaf-anr ovlarni ya aer nar, Miqyaer bimr mawf-eu jeq-anr aqduimaf mr-eu nar, Miqyaer aqdui-anr bimr nya-eu nga, arlawr de. Miqyaer bimr mawf-eu lof-aer aqdui mr-eu nar, aqdui mrnya ni Miqyaer aqdui-anr cawba-eu nga. Nar teumirnae, Miqyaer bimr mawf-eu lof-aer aqdui mr-awr, Miqyaer bimr mawf-eu lof-aer aqdui mr-eu baqdanae, aqdui mrnya-eu baqdanae aqdui noeqtmq khar za-eu nga, arlawr de. Teumirnae, tsawrhaqzaq Miqyaer bimr mawf-eu jeq-anr tser-eu navmaqtser nar, yawqha mr mawf-eu jeq-anr tser mae, arlawr. Tsawrhaqzaq myaqmyaq heulof ghae mae, arlawr de. Aerlawq-anr khawf, aqdui mr mawf-eu jeq teu, aqdui mr mawf-eu jeq teu aqduimaf aer-eu yawqjeq navluf pyeufler mae lor. Pyeufler nawr tiq ghaq maqpar shaq-aer nae, arlawr. Ba, naqyov aqnmr tiqlof-aer hobir dziq can beu, arlawr de. Hobir soqtov jawr nae, arlawr de. Teumirnae, yawqha mr mawf-eu jeq pyeufler-eu teu-aq, arlawr de, yawshaq mae, arlawr de. Aerkhawf maqpyeufler-eu laer maqngeur-a de, arlawr, pyeufler-eu mae. Aerlawq-anr khawf aqdui Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer bimr mawf-eu jeq aqdui mr-eu nar, Miqyaer aqdui bimr nya mae laer nar, aqdui mrnya-eu baqdanae aqdui noeqtmq khar za-eu, arlawr de, noeqtmq khar za-eu mae laer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqjeq mirnae aer-eu nar, arlawr de, ngaq-anr ghaq biflaf-euq Yeqsur Kali-anr ghoeghoe-aer, ngar dawqtawvluf mrnya sharnya-eu ma laer, arlawr de. Heu nar ghaqkhaer Pawrluv nae ngaeq-eu dawq nga. Ngaq-anr ghaq biflaf-eu ghaq-anr ghoeghoe-aer, arlawr de. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv ghaq bif-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur mae. Teumirnae aqduimaf-anr ghaq bif-eu ghaq aqsur-aq nga nar nawmaf aer-eu Yeqsur Kali mae, arlawr. Ngaq-anr ghaq biflaf-euq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr, ngar dawqtawvluf mrnya sharnya-eu ma. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq gar mr-eu teu, arlawr de, mirkhanq-euq khoertav smq dov can-eu laer aer-eu heu, aqyawf-euq ghaq aqyawf-euq tsawrganr taef nmr-aq pyeufler mae-aq nawmaf aer. Maqpyeufler-a. Aqyawf-euq ghaq, aqyawf-euq ghaq hawr aqyawf-euq tsawrganr taef lawnmr-aq, Pawrluv-aq, Pawrluv laer maqpar ngar nae Sawrluv laer Kalizaq gar geuf nga laer lavtsoeq-eu ghaq beu, nyaef-eu ghaq pyeuf-eu beu. Khoerngae khoer aqyawf-euq ghaq hawr aqyawf tsawrganr nae mr-euq, arlawr de. Aerlawq-anr khawf Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-anr kur-eu nar, ngar kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf ngaq-anr ghaq biflaf-euq Yeqsur Kali-anr ghoeghoe mr-eu ma laer. Teumirnae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirkhanq-anr smq dovni maeqnya-euq heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr aqyawf-anr khoertav jav-awr nae, aqyawf-euq ghaq ghoeduq, aqyawf-euq ghaq sharduq pyeuf-eu nga. Sanqpaq Yeqsur Kali teu. Teumirnae Pawrluv-euq, ghaqkhaer Pawrluv-euq ghaq ghoeduq, arlawr de, ghaq huiqduq arlawr, ghaq sharduq pyeuf-eu nar, aqdui-euq gharduq khawf heulof pyeuf taef-a, aqyuif aqnyir deuq. Arlawr de, aqdui-euq gharduq khawf heulof pyeuf taef-a, arlawr de. Hawr nae ca maqngeur nar siq arlawr de, Yawsanr Miqyaer cawba arlawr, Yawsanr Miqyaer aqdui-anr cawba luf-eu mirnae noeqtmq khar za-eu ma laer arlawr de. Kali aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mirnae noeqtmq khar za-eu ardanq bae-eu dawq arlawr de. Nyiq dawq tiqdawq nar, bimr mawf ni hawr-eu bimr nyani Miqyaer cawba naeqlaf-eu mirnae noeqtmq khar za-eu ma laer. Smr dawq tiqdawq nar, Yawsanr Miqyaer aqdui-anr cawba luf-eu mirnae noeqtmq khar za-eu ma laer arlawr de. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr yawsanr ghaq oekeuv-eu nar, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-eu maeqnan cantae nyani aqyawf sheuqmaeq naeqlaf taef-a. Arlawr, heu nar Yorhaq-euq sanqbof arlawr de. Yorhaq-euq sanqbof deuvma 16 deuv-aq 13-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aqyawf mawf ghofdav-aer khoer aernaeq-eu nga arlawr de. Ngar mq khoertav ghofdav le nar, nawmaf-anr bi cawba-eu yawtsaq yawdawr Yawsanr Miqyaer bi oe ma. Yawtsaq yawdawr Yawsanr Miqyaer oe-eu nar, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav nae, mirtsaq khoertav oe-awr nae mr-euq gar teu dawqtawvluf nawmaf-anr siqduq larni, nawmaf ghovshaw nyani, nawmaf cantae nyani, Yawshawr Saflar nawmaf-anr toeqmaeq naeqlaf taef-a, nawmaf-anr sheuqmaeq naeqlaf taef-a laer Sanqpaq Yeqsur heu mirnae aer-eu nga arlawr de. Teumirnae aqjeq mirnae maqngeur nar aqjeq-anr noeqtmq nae mr-eu le laer nar, Kali aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mirnae aqdui noeqtmq khar za-awr, Miqyaer bimr mawf-eu lof-aer arlawr de bimr nyani Miqyaer cawba luf-eu mirnae noeqtmq khar za-awr, Yawsanr Miqyaer aqdui naeq-aer cawba luf-eu mirnae aqdui noeqtmq khar za-eu ma laer arlawr de. Lafov arlawr. Lafov arlawr de, smr ghaq tiq ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr ghoe-awr mr-awq laer arlawr. Aqsur sur-anr za ghoe-eu la laer aernar, smr ghaq tiq ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr ghoe-awr mr-awq. Aqda Miqyaer arlawr, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar, tiq ghaq khawf smr ghaq pyeuf-awr, smr ghaq khawf tiq ghaq pyeuf-eu, haeq heu smr ghaq-anr ghoe-awr nae mr-awq laer aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-euq mae arlawr de. Teumirnae aqduimaf arlawr nyiq Gawrliqtu-euq sanqbof deuvma 13 deuvzaq 14 tiqkawv lof-aer gui ma. Sanqpaq Yeqsur laer de, tiq nyiq smr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer cawqcawq-eu jeq nawmaf dawqtawvluf-eu khoertav javluf-ur. Tiq, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, guiqlanq yawdzanr, maqteq, maqnymr, maqcuiv, maqbaq, bav, maqgeur-eu gar za-eu guiqlanq, car, Miqyaer bimr-eu laer ghae-eu jeq bimr nyani biflaf-eu ghaq. Nyiq, Aqda Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq, gaq-eu oe jeq, bi, Miqyaer gaq-eu jeq maeqhuq hageuf-awq. Car, aqdir gaq-eu jeq nae gaq-awq. Smr, Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer cawqcawq-eu, arsiq yawmuiq siqle-eu, bi, lafsawq za-eu, shir, guiqlanq sharcaw-eu jawr-eu, arlawr de. Haeq heu, arlawr, smr tif, arlawr, smr ghaq maqngeur nar, smr ghaq tiq ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr ghoe-awr mr-awq laer, arlawr, smr ghaq tiq ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr ghoe-awr mr-awq. Sher dmr nae gui-eu, arlawr, nyiq Gawrliqtu-euq sanqbof deuvma 13 deuvzaq 14 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer cawqcawq-eu jeq nawmaf-euq khoertav javluf-ur laer, arlawr, bi yamawf mir-a lor, aqduimaf-euq khoertav. Aqda Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, arlawr, Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer cawqcawq-eu jeq, arlawr de. Nawmaf-euq khoertav javluf-ur laer Miqyaer-euq dawq aqduimaf-anr heulof-aer ghaq bif-eu nga. Teumirnae aqduimaf arlawr de, aqjox-aer yamr-eu la, aqsurghaq-anr ghoe-aer yamr-eu la laer nar, Aqda Miqyaer arlawr, Sanqpaq Yeqsur maqngeur nar Yawsanr Miqyaer maqngeur nar Yawshawr Saflar-anr ghoe-awr, Yawsanr Miqyaer laer aer-eu khawf Yawshawr Saflar aqyawf tiq ghaq-anr aer-eu mae de arlawr de. Teumirnae aqkaq arbof yawoer nar Yawsanr Miqyaer aer nga. Aerkhawf khanqgmr-eu pawnae aernar, arlawr Yawshawr Saflar aqjeq mirnae nar, Yawshawr Saflar maqshawr-eu ghawqmyani jawr-a. Mirtsaq khoertav yawsanr teu, cuqsanr mirsanr laer gaqhaw maqlaq nawmaf. Khoerjeq-eu jeq-eu yawsanr laer gaqhaw maqlaq arlawr de. Teumirnae aqduimaf ghoeluf-eu nar cuqsanr mirsanr khoer maqngeur-a. Khoerjeq-eu yawsanr-eu jeq yawsanr maqngeur-a arlawr. Yawshawr Saflar aqdui-euq nuima lafkhoer jawr-eu ghaq arlawr de. Teumirnae aqduimaf heu ya ghovshaw-eu mae arlawr de. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr arlawr, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr maqza mawf-eu tiq ghaq nar jawr ma lor. Maqjawr-a lawr tiq ghaq-iq. Aerlawr khawf Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr za mawf-eu gar nae Sanqpaq Yeqsur nae khaer-eu jeq maqmr mawf-a tsawrhaq lawr. Zaq-ar tae za mawf-awr khaer-eu jeq maqmr caw-a le lawr de. Jawrnan ngae nan guiqlanq sarler mawf nar-awq sarler, maqsarler mawf nar-awq maqsarler. Par sarler nar khawf gar maeqshi mqjawr ni ba lar ghovsaq jawr nae, dawq ja ja kharngeur-eu jeq garkawv lawr. Aerkhawf guiqlanq-aq za mawf. Tsawrhaqzaq shevdzeuf-eu lof ghae-a lawr de. Tsawrhaqzaq heulof ghae-a arlawr de. Nar teumirnae arlawr Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr arlawr de. Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, maqngeur nar a nar guiqlanq yawdzanr maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr-aq maqteq-a aer nga. Maqnymr-a, maqcuiv-a, maqbaq-a laer. Aqdirmaf aqkaq dawq teu armyav myav jav-anr nya le-a lawr de. Nawmaf yar ngae ir ngae-awq cu cu ir ma laq? Cu ir ngae, tiqpov aqnav ghaqdoer mrdoer nar-awq cu khoer dzaqjir if-a le lawr. Aerkhawf myaqmyaq ni dzer lar-euq nga laq? Maqdzer lar laq? Hawq maqdzaq dzer laf nawmaf tiqjawr-iq. Dzer lar mae aqjox khawf arlawr de. Aqjeq mirnae ngar nawmaf heulof-aer aer nga aernar nawmaf yawpar narhaq dae arlawr. Sanqpaq Yeqsur, nawq-euq tiqzir zirlan ni-euq gharduq, aqdirmaf ghanrhawq byawr dzaq-ir cu ir taef beu arlawr. Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr aqdui tiqzir zirlan-eu gharduq hawqcu hui maqtser mq khoertav shu taq jav arlawr de. Aqdui-euq tiqzir zirlan ni dzaqsaef dawrsaef nyani arlawr, aqdui zmqlof dzaqlof ni-euq gharduq, aqdui yar ngae ir ngae-awq cu cu ir-eu lof-aer teumirnae, nawq-euq gharduq maqaer, ngaq-euq gharduq maqaer, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr maqteq-a, maqnymr-a, maqcuiv-a, maqbaq-a arlawr de. Hawr nae ba maqngeur nar bi arlawr de, maqgeur gar za-euq guiqlanq mae laer arlawr. Maqgeur gar za-euq guiqlanq aqgeu jeq-a nawmaf aer-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae maqgeur gar za-euq le. Arlawr, tiqpov aqnav arnavni mrsaef lef-eu khawf, tsuif nmr khof-aq mr-eu gar maqgeur-a le laer khoermyavni za paq laer noeq-eu maqza le-a le. Tiqpov aqnav arma maqmaq nga khoermyav za laer maqnoeq-eu tsuif nmr khof mar-iq ngaq nae noeq-eu navmaqtser lar-aq le laer arlawr. Tiqpov aqnav aqdui nae maqnoeq geur-eu gar keuvni khoernav maqtser bif geur naeq-aq nga Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr arlawr de. Aerkhawf heu aermawf dzaeqdzaeq-eu nar aqgeu hmq aermawf nga laer aernar, aqdui-anr shiqbuir lanma-anr maqbi ir ni mq khoertav bi le-eu mq hmq nga. Guiqlanq yawdzanr huiqdzaeq dzaeq-eu hmq arlawr de. Aqdui aqyawf-anr jan-awr aqyawf-anr hageuf-eu baqdanae, aqdui aqyawf jan-awr aqyawf-anr hageuf-eu baqdanae aqyawf aqdui-anr kakhof-eu jeq bif-eu mirnae, kakhof-eu jeq bif-eu mirnae aqdui shiqbuir lanma maqir mq khoertav le le. Aqdui iqbaxzaq maqpar ngeur ma, Miqyaer-euq zaq pyeuflar le. Aqyawf-anr hageuf-eu baqdanae haeq heu nga guiqlanq yawdzanr huiqdzaeq dzaeq-eu hmq arlawr de. Maqngeur lo nawr-aq mirtsaq khoertav arlawr armyav jav-awr aqjeq jav lawr-anr khawf shiqbuir lanma-anr ya ir-eu mar-iq mqmaq maqbyav yarzir de, ya shaq ya zanq-eu arlawr de. Hawr nae ca arlawr, maqngeur nar siq arlawr de. Miqyaer mr laer khaer-eu jeq-anr bimr nyani bifnaeq laf-euq ghaq arlawr. Miqyaer nawq-anr maqmr nya-eu gar mr laer maqkhaer-a de. Miqyaer mr laer khaer-eu jeq nar yawqjeq navluf bimr nya-eu bimr pyeuf-eu laer mae arlawr. Ngar khoerngae heugar dawqmaeq maeqle ngae saqlaq lof-aer jeq dawqmaeq ya maeqle nga, ngar mqmaeq nya mqmaeq nya laer, Aqcawq lof-aer taq-aer pawnae ghawq maqdzaw, aqcawq lof-aer laqbui pawnae-eu maqdzaw, aqcawq lof-aer pla pawnae-eu maqdzaw, aqcawq lof-aer mawr pawnae-eu maqdzaw, aqjox maeqnya le. Nawr maeqle nar ghaq Miqyaer nawq-anr bimr nya mae, Miqyaer nawq-anr bimaeq nya mae laer aer-a taq arlawq. Teumirnae noeqtsaev-awr nae yawdzuq gan gan-aer bawqba baner baner-aer oe-awr nae maeqle-euq ma arlawq de. Nar teumirnae iqnan keuvni arlawq sarjax zif-awr nae mrluf-eu jeq pyeuf-eu ma. Heu nar Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr arlawq de. Hawr nae Aqda Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, gaq-eu oeq jeq arlawq heugar nar, agape laer aer hmq taef-aer dawv-anr taq nga de arlawq de. Teumirnae gaq-eu oeq jeq jav aqyuif aqnyir deuq arlawq aqduimaf pardmq nar anr nga arlawq de. Gaq-eu oeq jeq teu arlawq, gaq-eu oeq jeq laer-eu teu nar ardanq bae hmq nar eros arlawq de. Nyiq hmq tiq hmq nar storge arlawq de. Smr hmq tiq hmq nar phileo, ngaq hmq tiq hmq nar agape arlawq de. Teumirnae gaq-eu oeq jeq Miqyaer heu oeq dzerdzaq-anr nae gaqmaeq naeqlaf-eu maqngeur nar gaq-eu oeq jeq jav laer arlawq de bisiq naeqlaf-eu gaq-eu oeq jeq heu nar eros arlawq de. Eros laer aer nar, aqyuif aqnyir shiqshaq taf-eu mirnae gaq-eu laer, ardanq bae gaq-eu hmq nar de. Eros laer aer-eu hmq-aq, aqyuif aqnyir shiqshaq taf-eu maernmr dmrma gaq-eu arlawq de. Teumirnae aqyuif aqnyir shiqshaq taf-eu maernmr dmrma gaq-eu tiqjeq aqcawq nae gaq-eu tiqjeq laer beugar-eu nga teu arlawq. Teumirnae ardanq bae gaq-eu arlawq de, eros hmq nar arlawq de, aer ma, shiqshaq taf-eu aqyuif aqnyir maernmr yawkaq gaq-eu nar gaq-eu nyiq hmq tiq hmq storge aer-eu hmq nar, arlawq de aqjox-aer aermawf nga aernar, aqbur aqli zaqguq guq ngae gaq-eu arlawq, maqngeur nar zaqkhaq khaq baebae ngae gaq-eu laer ya aer-a laq? Arlawq, yawqha gaq baebae-eu ghaq khoerba lof gar can khawf khoer ngaq-anr gaq ghaq nya laer siqlar le teu arlawq de. Maqmawr khawf aer ma, garma can-eu gar nae arlawq de. Aqcawq tiq yar ghaq jawr-eu myavnuiv haw khoer maqtsawv lar khawf yawqha gaq ghaq hawlaf nar myavnuiv zawr tsawv-a teu arlawq. Nawmaf tov ghae haw maqlor. Tiqgar paw ir-awr ghaqnaq naq-eu shuq laer le ma-aer dawr aqmyan aqyawf myavpyawq aqdirma myavkhanq tov ghae haw ma nawmaf. Yufma ma-euq maqngeur gar nae de. Gaq-eu nyiq jeq tiqjeq nar aqbur aqli zaqguq gaqhaw nga yawqghaq navluf arlawq de. Khoerlof-aer gaq laer arlawq. Ardanq bae gaq-eu hmq nar aqyuif aqnyir shiqshaq taf-eu gaq lof-aer gaq, gaq-eu nyiq hmq tiq hmq nar aqbur aqli zaqguq guq ngae gaq-eu lof gaq-eu, gaq gar gaq nar miqzaq yawzaq pyeuf-a mae lawr arlawq. Aqdirmaf aqkaq teu ca toq arlawq. Miqzaq yawzaq maqpyeuf-eu khoer-aq, gaq saef mir-a laer, mawqler saef mir-a laer, nawq-euq pirdir pirkhanq nae awqcuq cu-awq dzaq nanr le laer aer ga ghae-euq khoer aer ma. Ngamaf shaq-aer nae laftav paw-aq, arnavni gaq nga nar, nymr gaq nav taef-aer maqpar nga nae, tiq ghaq-euq maeqcawq darpaev tiq ghaq ghoeq par-eu beu. Arlawq de, gaq-eu baqdanae, ngar ghoeq ghoer jawr khoertav laer kheuqdov nae ngar gaq ghaq-anr bi ghoeq beu. Aqyawf ghoeq ghoer jawr khoertav laer yurdov ngar ghoeq shaw-iq beu arlawq. Arlawq de. Teumirnae, arnymr zaq maqshaq dawrni ardzaeq gaq dzeur nga ler maqngeur-a. Khoerngae gaq gar maqkeuv-a siq. Nymr-eu zaq nar maqshaq dawr-eu khoer hmq la aqcawq maeqshi mawr mrdov lef-eu khoer lawr. Garhu tsawrhaq aqcawq maeqshi maqmr dov nga laer maqmawr gar mr dzaeq-a. Arlawq de gaq-eu jeq teu ngar aer ma lawr. Nawq-euq pirdir pirkhanq nae awqcuq cu-awq dzaq nanr le laer teunav kamq kamq-anr par sheuq-eu khawf paer oekeuv nar darkawq khar zaqlar gheu taeq tae dae lof. Arlawq de. Maqyaef, khaeqma sharmur yaeflar miqkawr shar-eu aer laf laf jeq-a. Arlawq de. Aer ma arlawq de. Nar gaq-eu smr jeq tiqjeq pi-of aernar, cawq gaq-eu de cawq. Cawq gaq lof gaq-eu. Myaqmyaqni jif gaq gaq-eu maqngeur nar gar mr taf-eu teu gaq-eu smr jeq tiqjeq nga. Cawq nuinoeq dzoer-eu nuima taf-eu mirnae gaq-eu laer, nuinoeq maqdzoer nuima maqtaf nar cawq teu maqcawq nya de. Arlawq, teumirnae nar gaq-eu oeq jeq tiqjeq nar, agape, arlawq de. Agape laer aer-eu nar, Miqyaer gaq-eu lof-aer gaq-eu, nawq-anr tiqjeq maqmuiq lar-eu khawf, nawq-anr tiqjeq maqza lar-eu khawf, nawq-anr tiqjeq maqtmq lar-eu khawf, gaqpyaev gaqlae lef-eu ur gawr saef mir-a laer gaq-eu gar agape. Arlawq, Aqda Miqyaer aqduimaf-anr ur gawrsaef mir-a laer gaqpyaev gaqlaev le-awr, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr bi oe-awr, aqdui-euq gharduq bi kamq shir le-euq nga. Miqyaer gaq-eu taq tiqjeq maqdaeq laef-a. Aerkhawf, tsawrhaqzaq gaq jov ghae-aq, yawqha muiqlar jeq jav ngae-aq, byaertawf-awr, yawqha maqmuiqlar jeq jav ngae-aq, nawqdzae-a. Arlawr de. Aer ma, tov ghae-a tsawrhaqzaq arlawr. Aerkhawf, Miqyaer-aq, aqyawf-anr muiq maqmuiq ler khawf aqngeur-iq gaq mae. Arlawr de. Aqyawf-anr muiqlar-eu jeq jav maqjav lawr khawf gaq mae. Teumirnae, arlawr, gaq-eu oeq jeq agape nar teumirnae, 1 Yorhaq-euq sanqbof deuvma 4 deuvzaq 19-aer aertaq nga lawr, Miqyaer gaq-eu jeq maeqhu hageuf-awq laer arlawr. Teumirnae aqduimaf aqcawq khoerlof gaq-eu maqngeur, aqdui-aq Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr nae, nawq-anr muiqlar lawr khawf, maqmuiqlar lawr khawf, nawq-anr coeqlar lawr khawf, nawq-anr deuqlar lawr khawf, aqdui nar zagaq. Aqjeq mirnae Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-eu mirnae, Miqyaer gaq-eu jeq aqdui hageuf dzeur-eu mirnae, ngaq-anr bimuiqlar lawr teughaq, teu maqngeur nar teughaq ngaq-anr bi jaceuq lawr ngar aqyawf-anr gaq ma laer arlawr. Maqngeur nar teughaq ngaq-anr bi mrnaeq lawr ngar aqyawf-anr gaq ma. Tov maqngeur-eu arlawr de. Miqyaer-aq aqdui aqyawf-anr mr maqmr naeq lawr-eu khawf arlawr de, aqyawf aqdui-anr gaq nga arlawr. Teumirnae Miqyaer gaq-eu jeq jeqhu hageuf-awr nae zagaq-eu mae laer arlawr de. Nar teumirnae ca aqdir gaq-eu jeq nae gaq-awq laer arlawr de. Aqdir gaq-eu jeq nae gaq-awq laer Maqtaeq-euq sanqbof deuvma 23 arlawr de, deuvzaq 37 nae 40-euq lafkhoer arlawr, Sanqpaq Yeqsur jawrgar zanr dzoeq-eu miqma maqngeur nar, zanr sanrkhof zawr siqnya-eu tiq ghaq le-awr nae narhaq ler-eu nga. Yeqsur-or, maqngeur nar saqlaq-or, maqngeur nar sanqpaq-or, zanrdawq-euq khofdawq aqgeu dawq huiqdzaeq lar. Aqda Miqyaer nae Morseq bifnaeq-eu zanrdawq khofdawq 10 dawq aqdirmaf yawqjawr nav uqduq tanqnymr gui nga lawr. Khoer 10 dawq-anr nae aqgeu dawq huiqdzaeq lar laer Sanqpaq Yeqsur-anr lavzanq-eu taezanq-eu gharduq narhaq ler nga. Sanqpaq Yeqsur aernaeq nga nar, nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Teumirnae, haeq heu aqdui gaq-eu laer aernar, aqdui-euq nuima dawqtawvluf, aqdui-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, aqdui-euq saflar dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq laer tov lof aertaq nga. Nar teumirnae, aqdirmaf Sanqpaq Miqyaer-anr tov gaq-eu ma-aer, aqdirmaf tiq ghaq tirghaq khawf tov yagaq nga. Aqdui-euq nuima dawqtawvluf, aqdui-euq saflar dawqtawvluf, aqdui-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf aqdui gaq nga. Arlawr, aqdirmaf aqkaq nar aqda lawjir nuima smrsiq laer jav-aer mae lawr, arlawr de. Tiqsiq-aq zawr taq, tiqsiq-aq puq taq, tiqsiq-aq khanq taq laer arlawr de. Taq-aer nar miqhmq-anr cav-iq siq hawr-aer nar laf-ar myav hawr jav jir laer. De, arlawr de, aqdirmaf aqkaq arlawr de. Nar teumirnae nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer, heu nyiq dawq tiqdawq-aq, heu nyiq dawq tiqdawq ha, zanrdawq khofdawq dawqtawvluf hawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu dawqdeuq-eu dawqpaeq duqpur pyeuf-eu mae laer arlawr de. Zanrdawq khofdawq maqaer, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu maqaer, dawqpaeq duqpur pyeuf-eu mae laer teumirnae, aqdui nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, arlawr de, nuinoeq nuidur dawqtawvluf zagaq-eu mae arlawr de. Teumirnae Gawrliqtu-euq sanqbof deuvma 13 deuvzaq 4-anr nae 8 arlawr de, aqdirmaf yawqjawr navluf oe mr bar ngae, zanr janr ngae, arsaq saq ngae gui mae lawr arlawr de. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, nuima maqhuiq-a maqjanr ghae-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq myav maqnar arlawr de. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq yawqha gharduq taef ma. Ghoer-eu gaq-eu jeq aqcawq yaeqbawq saerluf maqghae-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq yawqjeq navluf ov coer-awr yawqjeq nav kamq coer-awr arlawr. Haeq heu nga, Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu Miqyaer pyeuf nga. Teumirnae aqsur ghaq-anr ghoe-awr yamr la-aer nar, Aqda Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr ghoe-awr, Aqda Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr ghoe-awr nae yamr-eu mae laer arlawr de. Hawr nae smr arlawr de, Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer cawqcawq-eu arlawr. Aqdirmaf-anr haiq laer bi ghovshaw mawf nya. Yawsanr Miqyaer laer aer-eu khawf muiq-a, Yawshawr Saflar laer aer-eu khawf muiq-a arlawr de. Aerkhawf aqdirmaf heugar jawr myaqmyaq nar, Yawsanr Miqyaer aer-eu navmaqtser nar, Yawsanr arlawr de Miqyaer laer aer nga, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer arlawr de. Teumirnae Yawsanr Miqyaer maqngeur nar, Yawshawr Saflar-anr cawq maqcawq-eu nar, arlawr de, tiqpov siq arlawr. Yawsanr Miqyaer-anr cawqcawq-eu nar, hawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr cawq maqcawq-eu nar, aqjox-aer beugar-eu la laer aernar, Yawsanr Miqyaer-anr cawq cawq-eu nar, baoq za, lafsawq za, Yawshawr Saflar-euq arsiq siqle-a. Aqyawf cawq-eu baqdanae, teumirnae aqdirhaq Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae maeqbawq bif ngae, Aqda Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq-anr ghoe-awr nae maeqbawq bif de. Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr ghoe-awr nae maeqbawq bif de. Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer cawqcawq-eu gar nae maeqbawq bif de. Teumirnae Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer cawqcawq-eu jeq khoer arsiq siqle-eu arlawr, Gaqlaqtiv-eu sanqbof deuvma 22 deuv-aq 23-anr arlawr, aqdirmaf heu-aq yawqjawr nav gui-eu mirnae, Jarlif-anr haw mawq haw khawf aqdirmaf yawqghaq nav gui nya mae, yawqghaq nav aer nya mae arlawr de. Aer ma laq tiqkawv lof-aer? Aer ma laq? Tiqkawv lof-aer ma arlawr de. Tiq, nyiq, smr. Yawshawr Saflar-euq arsiq-aq, ghoer-eu gaq-eu, laqkhaq shaer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu arlawr de. Khoer-euq taf nar, arsaq saq-eu smr siq nar de. Sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha nuima-anr ghaqler-eu, heudeuq taqmr laer boftaq-euq tiqgar-iq maqjav. Yawsanr Miqyaer nae aer cawqcawq-eu nar, yawduq bawni ghoer-eu gaq-euq jeq siqle-eu nga. Nawq nae kataev ka-eu lof-aer maqsiq le-a de, ghoer-eu gaq-aer siq-a arlawr. Nawq-aer lavya ler cif ka-eu lof-aer maqsiq le-a arlawr de. Teumirnae ghoer-eu gaq-eu arsiq siqle nga, Yawsanr Miqyaer nae cawqcawq nar. Khoer-eu taf nar laqkhaq caer-eu arsiq siqle nga. Laqkhaq caer-eu arsiq siqle saq nar nuisar of-eu tsawrhaqzaq nuisar maqof-eu baqdanae sharpov luf-eu mae. Nuisar of-eu jeq pov laer pov mae, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf. Arlawr de. Teumirnae khoer-eu taf nar nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu laer aer heu nar, or nya-eu garkeuv aerkeuv-aq de, aqdir nar or nya-eu laer khawf aermawf-eu mae. Nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr ghawqshaq gaq-eu, ghawqshaq gaq-eu taf nar yawmuiq jeq mr-a. Khoer-eu taf nar, arlawr, sarjax zif-eu nuinanq nuiyu anr-eu, aqdirmaf aqkaq dawq-eu hmq nar dawqdaq daqkeuv taq de. Nuimuiq pu tsov-awr nuijer khanq teq laer, nuinanq nuiyu heu maqanr nar, pu maqtsov nya, khanq maqteq nya. Pu tsov taqpar-aer khanq teq taqpar-aer yawqha yawf jir deuq maqteq nya gar. Arsaq saq hmq yawqha nuima-anr ghaqler-eu heu smr jeq bir nya, aqyuif aqnyir deuq. Laqkhaq caer-eu, ghoer-eu gaq-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu nar Aqda Miqyaer-anr taf nga. Aqdirmaf yawqpar ya ghovshaw-a de. De, ghoer-eu gaq-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu heu nar Aqda Miqyaer-anr taf nga. Nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr, ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr nar aqcawq-anr taf nga. Nawq-euq lafkhoer nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr, ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr nar nawr cawq maqjawr maqbaw-a. Aerkhawf nuinoeq ghawqmanrni maqnoeq nya, ghawqshaq maqgaq yawmuiq jeq maqmr nar cawq maqjawr-a. Heu nar yawqha hawr cawq yawkaq taf nga. Arsaq saq-eu smr siq nar yawqha taf nga nar sarjax zif-eu, sarjax maqzif lof doer tiqjeq maqjav. Teumirnae Yawshawr Saflar-euq arsiq nar sarjax zif nga. Sarjax zif-awr, arlawr, nuinanq nuiyu anr-eu, nuinanq nuiyu anr-eu teumirnae nuimuiq pu tsov nuijer khanq teq aer-eu nar arsaq saq yawqha nuima-anr ghaqler-eu. Heu nar yawqha taf nga. Arsaq saq-eu smr siq yawqha taf, ghanrcae-euq smr siq nar aqcawq-anr taf, ardanqbae-eu smr siq nar Miqyaer-anr taf nga. Miqyaer-euq lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq byan-awr, laqkhaq shaer-eu jeq byan-awr, nuisar of-eu jeq byan nga. Teumirnae iqnan aqdui aqjeq mirnae maqghoer maqgaq nya la? Iqnan aqdui aqjeq mirnae laqkhaq maqcaer nya la? Iqnan aqdui aqjeq mirnae nuisar maqof la aernar, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq maqsiq le-eu mirnae, siqle mawf ngae siqle, maqbi siqle mawf ngae paw maqbi siqle-eu. Teu baqdanae arlawr de. Nar teumirnae haeq heu mae arlawr de. Aerma nar heugar ba lafsawq laer aertaq ngaq heugar arlawr de. Lafsawq arlawr, lafsawq heu nar Erpersu sanqbof deuvma 4 arlawr deuvzaq 7-anr nae 12-anr keuv nga arlawr, aqdir nar 11-anr arlawr de. Lafsawq heu nar Kalizaq armur bihuiq bimanr larni mr-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur nae Kalizaq armur dawrcoeni bif-eu nga. Arlawr, ghaqkhaer geuf-eu, arlawr, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu, arlawr, saqlaq geuf-eu maqngeur nar yawbo-eu, maqngeur nar maeqzaq, arlawr de. Heu ngaq jeq, Arlawq, heu ngaq jeq-eu nar Sanqpaq Yeqsur nae dawrcoeni Kalizaq mur bif-euq nga. Arlawq, nar teumirnae ghaqkhaer, arlawq, maqngeur nar yaerdan saqlaq lof-aer jeq nar beu yaerdan laer kur maeq law nymr arlawq de. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu, arlawq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu aernar, khoerba tiq ghaq nae maqmaeq haw-eu gar, Kalizaq maqgeuf lar-eu gar ir maeq ir-eu khoerdeuq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu laer, arlawq de. Nar laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu gar khavjeq ghae jeq caw-a. Nargawr bi taqler-eu naeq tae-eu, laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu tsawrhaq lafsawq za-euq deuq-anr, arlawq. Teumirnae tiq ghaq nav ngar lafsawq maqza mir maqmr tov lof maqngeur-a. Aqdui maqmr nar lafsawq za-eu laer khawf maqsiq lar. Aqdui maqlaeq jir nar aqyawf lafsawq bif maqbif khawf maqsiq nya. Teumirnae mr-a, arlawq de. Hawr nae saqlaq geuf-eu, arlawq, maqngeur nar saqlaq, arlawq de. Hawr nae maeqzaq, maeqzaq aernar, uqshoe khawf maeq nga lawr, nymr khawf maeqluf nga lawr, maeqzaq-eu lafsawq za. Heu dawqtawvluf Kalizaq mur bihuiq bimanr larni-euq gharduq nga. Nar teumirnae, arlawq de, Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer cawqcawq-eu nar, Yawshawr Saflar-euq arsiq siqle-awr, Yawshawr Saflar-euq lafsawq za-awr, khoer-euq taf nar Yawshawr Saflar-euq baoq khawf za mae. Khavjeq-aer zanqler-eu jeq dawqbar bar-eu naeq tae-eu kharngeur-eu, arlawq de. Haeq heu nga, arlawq. Hawr nae ca maqngeur nar, arlawq de, se guiqlanq shar caw jawr-eu mae. Lormav sanqbof deuvma 8 26, arlawq. Aqdui guiqlanq shar-eu aqjox ya shar-eu laer maqnoeq dov ngae, Yawshawr Saflar aqyawf-euq khaqmae lafkhoer nae aqdui-euq gharduq guiqlanq shar caw luf mae. Tov-aer ma aqdui maqshar awq nga ma-aer, Yawsanr Miqyaer aqyawf taef-aer shar bijawr awq nga. Tov lof maqngeur-a, aqdui khawf ya shar-eu mae. Arlawq de. Aqdui khawf ya shar, nawmaf guiqlanq shar-eu teu, aqdir Miqyaer-anr tsoftsaf-awr Yawshawr Saflar sheuqghae-eu lof-aer shar-eu hawr-eu, khoerba irkanr jawr ngae nae noeqtaq-awr nae, oer nae shar-eu laer khoer nawmaf narhaq ngae siqlar mir-a laq? Siqlar mir-a laq? Yawsanr Miqyaer sheuqghae lof-aer shar-eu nar, arma ma ma ngaq, arma ma ma ghaq zalar laer, arma ma ma nar shar nya. Aerkhawf, Yawsanr Miqyaer maqbi sheuqghae ni sheuq-aer nar, Miqyaer-euq dawq tiqdawq-iq maqanr li ngae, lafnyir paw-euq dawq taef-aer tiqdeuq shar-eu jawr mae lawr, arlawq de. Garhu ngar ACT-anr Jarlif dzaw-ir ngae, nan'ghanr paw hawq dzaq-eu guiqlanq tiq ghaq bi shar le. Arhawq maeq maeq maeq, Jarlif dzaw-eu siq lawr ngae zaqguq nga maeq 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 nya naeq lawr. Teumirnae 12 laf maqbyan mirnae kawr pyaeq-awq mae. Ngar teuya-aer ya maeq nawr kawr pyaeq ma nga. Aqjeq mirnae ngar maeq haw mirnae haw yawr maeq coer nga. Hawq maeq saer-awr nae aerma khmq maqciq-awr nae kar tae ghae yawf-eu khoer guiqlanq bi shar-eu khoer-aq, aqmeq laer aerlar mae laer ngaq nae dawq-eu laer khoer-aq, aqheu mqmav khawqlawq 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 manr duidui, hawq-aq maeq duidui. Aer ngaq noeq-ar nga, uqyoer ngeur ngeur par jawr nya le. Ngar tiqpov noeq-ar keuv maqshar shaq lof saqlaq khoerghaq aer ma. Arlo ngaq nuima noeq laer-aq, nyataf nar saqlaq teughaq tiqjawr taqkhaer hawq dzaqdzaq-eu guiqlanq shar laer. Guiqlanq shar-eu hawq dzaqdzaq nar hawq dzaqdzaq garkawv shar nar taef khoer-aq. Tov-aer ardanqbae-euq sanqbof nae panmaeq sanqbof kawv aqsur haeq jir coer laq. Aqda Miqyaer aqda oerghaq bae-awr khoer-eu taf nar iqdui yarkmr bijawr taedzae-awr nae laer, hawq dzaqdzaq-eu gharduq guiqlanq bi shar-eu taef nga khoer-aq, iqdui yarkmr bae-eu garkawv shar laer khaer-eu maqngeur nga lawr. Teumirnae guiqlanq shar-eu teu nuidav dav par maqya shar. Yawsanr Miqyaer sheuqghae lof-aer ya shar aqdui, aqyawf jeq-anr aqyawf arlawq de. Aqyawf jeq-anr aqyawf ya shar. Arlawq, maqngeur ma nawr myavnuiv nav gar yadae zeur nae laeqshaer geuf nya mae laq? Myavnuiv nav nar myavnuiv tsiq-eu jaq ya siq maqnga laq? Arlawq, khoer-aq micaer deuv nav gar ya laef nga-aer kawv hawr yadae khoer-aq lawq. Teumirnae guiqlanq shar-eu teu, Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu lof-aer ya shar-eu mae laer arlawq de. Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu lof-aer ya shar-eu mae arlawq de. Da arlawq de khoer paw baq-anr arlawq de. Yawsanr Miqyaer kof jeq lanqnaeq laf-euq mae laer Irsaqyar-euq sanqbof deuvma 11 arlawq de deuv-aq 2 lafkhoer arlawq. Aqdirmaf tiqkawv lof-aer gui ma arlawq de. Yawsanr Miqyaer kof jeq lanqnaeq laf-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq saflar laer de, tiq nyiq smr. Sanqpaq Miqyaer-euq saflar aqyawf-euq khoertav jawr taef-a. Yasiq nuiganr hawr-eu noeqsiq noeqmawr nya-eu jeq bif-eu saflar, nuinoeq nuidur hawr-eu baoq bif-eu saflar, tsawrganr hawr-eu Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu nuima bif-eu saflar, aqyawf-euq khoertav keuvle taef-a. Arlawr de, tiq, yasiq nuiganr, nyiq, noeqsiq noeqmawr nya-eu jeq, smr, nuinoeq nuidur maqngeur nar, tserpav birpav nya-eu, oe, baoq hawr-eu ghaq, ngaq, tsawrganr maqngeur nar siqnya-eu jeq, kov, Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, yasiq tsawrganr-eu dawqpaeq duqpur mae. Ngaq baeqnan tiqpov-aer de. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, yasiq tsawrganr-eu dawqpaeq duqpur mae laer shir. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu nar, yawdoer yawcawv, yawjaf yawjawf yawcaf kharngeur-eu jeq-anr gar jawrjawr nya, yanpaw nya, yandzeur nya. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-anr maqguv-eu nar, lanyaq gar yaq nga-aer tsawqpuf ghae ler. Ngeur mae laq? Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu nar, tsawrganr arnavni anrma laer aerkhawf, yawdoer yawdzaq maqmuiq maqshawr-eu gar maqyanr dzeur nya-eu nar, khoer tsawrganr anr nga laer tiq ghaq maqaer-a lawr de. Teumirnae Yawshawr Saflar kof jeq lanqnaeq laf-euq mae laer, Irsaqyar-euq sanqbof deuvma 11 deuv-aq 2 lafkhoer arlawr de. Teumirnae yasiq nuiganr, arlawr, yasiq nuiganr maqngeur nar yasiq tsawrganr, arlawr, aer heu Yawsanr Miqyaer aqdui lanqnaeq-eu mae laer aer nga. Saqlaq tiq ghaq nae bi aer le nga. Arlawr, saqlaq khoerghaq tsawrmyanr nawr maqaer dov arlawr. Aqyawf khawf saqlaq ngar-awq, saqlaq mirnae Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-eu maqghoe-eu garkawv ja ler. Nar ngar nar aernaeq le. Gawrhu ba Kalizaq geuflar nar iqnan hawr-eu shir ngae keuvni Yawsanr Miqyaer-anr ghoe ma. Nawqha lof-aer dawrga teu nar ga deuq maqngeur, Yawsanr Miqyaer aqsur-aq ghoe la laer aer lar le. Yawsanr Miqyaer ghoe-eu teu dawrga deuq taef-aer ya ghoe-a laq? Tsawrganr deuq maqya ghoe-a laq? Jarlif teu dawrga deuq-eu taef-aer bofnaeq taq-a laq teu? Yawqghaq navluf bofnaeq taq-a lawr. Sanqpaq-anr nae arlawr. Oerbar ghaq manr manr dzaq-eu tiq ghaq keuvni arlawr de. Tsawrganr anr-eu tiq ghaq nae maqanr tiq ghaq keuvni arlawr de. Bofnaeq taq-eu mae. Teumirnae ngaq-anr teu-aer lar lawr. Nawmaf lof-aer dawrga ga deuq maqngeur, Yawsanr Miqyaer aqsur-aq ghoe la laer aqyawf ha lof tsawrganr anr-eu deuq aqyawf tsawrganr yawqha ghoe mr mif-a laer. Iqnan-aq, saqlaq maqgeuf-eu taef-aer maqngeur, Kalizaq maqgeuf-eu mrdov ghae-eu jeq-a. Arlawr de, yawqha tsawrganr yawqha ghoe mr mir-a lawr arlawr de. Kalizaq maqgeuf-eu taef-aer maqngeur-eu, saqlaq maqgeuf-eu taef-aer maqngeur, Kalizaq maqgeuf-eu artiv paer irkeuv nya nga teu. Arlawr, yawqha tsawrganr yawqha taef-aer ghoe mr-eu teu arlawr de. Teumirnae ardanqbae-eu jeq nar yasiq tsawrganr, nyiq jeq tiqjeq nar noeqsiq noeqmawr nya-eu jeq arlawr de. Arcir cif ngaeq nar khoerlof aermawf nya laer arlawr de. Zaqmiq aqbur nar khawhaw dzaw-euq deuq-aq arlawr de. Ardanqbae tiqtawv nyiq tawv haw nar-aer ba tawv tsof-awr nae siqjir nya jawr-a. Arlawr de. Tiqtawv nyiq tawv haw taef, noeqsiq noeqmawr nya deuq gharduq nar, dawq ngaeq danqbae lar nar heughaq heulof-aer aermawf nya, heulof-aer aermawf nya laer, tiqpov taef-aer bar keuv noeq tsov dov nya nga lawr arlawr de. Haeqgar noeqsiq noeqmawr nya-eu arlawr de. Hawr nae yasiq tsawrganr nar, mrpaq-aer maqghae-eu aqjeq la laer khoer maqmr-eu nga. Nar mrpaq-aer ghae-eu aqgeu jeq la laer mr-eu lawr de. Hawr nae noeqsiq noeqmawr nya-aer nar soeq aer lof-aer nga hawr nae. Hawr nae smr, nuinoeq nuidur maqngeur nar tserpav birpav nya-eu arlawr de. Nuinoeq nuidur heu tsawrhaqzaq-anr duvlar dovlar ghawqmya jeq jav mae ler arlawr. Arlawr de. Zaqmiq aqbur myaqmyaq ni nar sawrtav dzaq-eu maqngeur nar khoertoeq dzaq-ir-eu laer jawrnan ngae nan myaqdzaeq tov lov ler-a le arlawr. Maqngeur nar tiqkawv lof tanqdzaq ma laq laer arlawr. Nuidur nuilov teu lawr. Arlawr de. Aerma, nar taeq teu aqdui-euq nuidur nuilov teu tserpav birpav nya-eu ni aqdirmaf-anr lanqnaeq nga Yawsanr Miqyaer lawr. Aqdirmaf-euq nuidur nuilov-anr tserpav birpav nyani, khardur lar-eu lof-aer mr nar maqmr jircoer, kharlov lar-eu lof-aer ir nar maqir jircoer maqnga laq? Aerkhawf nuidur nuilov teu-awq yawmuiq mae. Aqjox muiq nga aernar, yaerdawq khawf nymr Jarlif dzaw-ir jeq nya laer nawmaf-anr duvlar dovlar mir-aer oe-euq nga nae. Aerkhawf khardur lar-eu lof-aer maqcan tae jircoer-a laer, kharlov lar-eu lof-aer maqir jircoer-a laer, zaq beu khardur kharlov lar gar janr mae lawr arlawr de. Zaq daefle-ar civ siqnya tiq khof nyiq khof teu Tsawrhaq khav nar hawr nav ir-eu ma nae arlawr, zaq maqpar ngar or khaeq-anr maqngeur nar, aqma aqda yufdur-awr lavjawf ghae beu arlawr zaq. Aqdui Miqyaer-euq lafkhoer aerma nuidur nuilov tserpav birpav nya nar, aqyawf jeq aqyawf bir nya lar ma nae arlawr de, tserpav birpav nya lar-eu ma nae arlawr de. Hawr nae oeq nar, baoq hawr-eu ghaq, aqduimaf-anr baoq khawf ghaq khawf lanqnaeq nga arlawr de. Teumirnae Miqyaer gar mr-aq, tsawrganr anr-eu mirnae Miqyaer gar mrnya-eu maqngeur. Yawqha ghaqkhav-eu mirnae Miqyaer gar mrnya maqngeur. Miqyaer baoq hawr-eu arlawr, aqyawf ghaq yawshuif tsawrganr yawshuif bifnaeq laf-euq baqdanae arlawr de. Teumirnae baoq hawr-eu ghaq arlawr de. Hawr nae arlawr de, ngaq tsawrganr maqngeur nar siqnya-eu jeq arlawr, siqnya-eu heu tiqdeuq-aq nar, arnavni maeq-eu khawf yawawq-anr maqsiq nya ler-eu laer jawr. Tiqdeuq-aq nar arcir civ aer-eu nar siqnya ler-eu kawr dzaeq-eu laer jawr-a le. Tov jawr mae laf nawmaf aer-eu. Ngaq lof teu nar maqlaf jeq nya lawr, ngaq yawawq-anr maqsiq nya-aer ya jeq jawr khawf arlawr de. Nymrdae shaq-anr nae maqngeur nar aer ma. Heu maqdur ler le tsawrhaq tiq ghaq nar, aer ma tiq-aer haeq nar nya-ir, tiqdeuq-aq nar ni daeq ni shaq ghaq-awr nae nya-ir, tiqdeuq-aq nar arnavni shaq ghaq khawf maqnya ir-eu laer jawr-a arlawr de. Tov ghae-a teu maqdur ler-a nar teu keuv lanqnaeq-eu aer nga arlawr de, siqnya-eu jeq teu aer ma arlawr de. Nar teumirnae aqdir nar, daef ngae daef anr le-eu laer khawf aer nga aqduimaf khaq nar arlawr de. Jarlif yawoer lafkhoer khawf daef ngae daef anr le-eu anr mae lawr, shaqsoq ghaqkhav-eu arlawr de. Daef ngae daef anr le-euq nga khoer arlawr de. Hawr nae khof Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq heu nar, Sanqpaq Miqyaer-anr guv-aq yawqjeq navluf taf muiqdzaeq-eu Yawsanr Miqyaer nae cawqcawq nar aqdui Sanqpaq Miqyaer guv-eu heu dawq anr naeqlaf nga arlawr de. Dawq anr naeqlaf-euq mirnae heu-aq yasiq tsawrganr-euq dawqpaeq duqpur mae laer arlawr de. Lafov arlawr de. Lafov Miqyaer-euq dawq aqjeq jeq-anr dur-eu la laer arlawr de. Miqyaer-euq dawq aqjeq jeq-anr dur-eu la laer heugar tser dzaeq aertaq nga lawr arlawr de. Heugar tser dzaeq aertaq nga aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq aqjeq jeq-anr dur-eu la laer tiq-anr nae tser-anr keuvni aqduimaf tiqkawv lof-aer gui ghae ma de. Tiq, nyiq, smr, tiq, nyiq, smr, oeq, ngaq, kof, shif, yaef, ghoe, tser. Teumirnae gar aqduimaf-anr bae arlawr de, Miqyaer-euq dawq aqjeq-anr jeq-anr dur-eu la laer aernar, heugar tser dzaeq aertaq nga lawr arlawr. Ardanq bae-eu jeq nar, ircuf arlawr de. Nyiq jeq tiqjeq nar, tsirkhmq arlawr de. Smr jeq tiqjeq nar, dzaqdzaq dawrdawr arlawr. Oeq jeq tiqjeq nar, aqcoer arlawr de. Ngaq jeq tiqjeq nar, micaer. Kof jeq tiqjeq nar, pyawq haw arlawr. Shiq jeq tiqjeq nar, diqpuq arlawr de. Iqnar, yaef jeq tiqjeq nar, miqdzaq. Ghoeq jeq tiqjeq nar, nuima zifduq arlawr. Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui-euq gharduq nuima zifduq arlawr de. Tser jeq tiqjeq nar, daqnoq, maqngeur nar yaer, maqngeur nar povli arlawr. Khoerngae lafbui meuq-eu nae tiq ghaq oe-a le. Aqduimaf taiq meuq-eu jawr nar daqnoq kur-eu beu lawr. Nar mawr paw hawr-eu lav paw nar yaer laer kur-eu beu lawr lawr. Nar lafbui meuq-eu jawr deuq nar povli laer kur-eu nga. Aqjeq mirnae povli laer kur-eu le nawmaf laer narhaq nya laer-euq. Irkanr guqle nar beu maqpovli hawrkeuv pov-a yawlawr teudeuq beu. Maqpovli hawrkeuvni pov mir-aer povli laer kur le-a aqyawfmaf lawr de. Nawmaf garpaer garlav puqle-aer nae daqnoq dae naq-ar nga tiqpov nav tov pov lar mae laq? Maqpovli hawrkeuv pov, mawrdo pov, paertanr pov, kharngeur gar lor pov, lokeur pov laer lawr arlawr de. Teumirnae povli laer kur le laer laq arlawr de. Aqyawfmaf arlawr de. Nar teumirnae Arlawq de, nar teumirnae haeq heu Miqyaer-euq dawq ircuf-anr dur mae laer, ircuf nar, aqdirmaf yawqnan nav ircuf zmq ma laq? Zmq taef-a arlawq de. Ircuf teu nar dawr-eu gharduq, aqdui-euq mawrdo ircuf tsiqshawr-eu gharduq, moeqtsoeq laeqtsiq-eu gharduq tsiqshawr-eu gharduq, arlawq. Aermawf-eu nar Miqyaer-euq dawq nawq teughaq ircuf dur mae. Aqdui ircuf yadawr-eu lof-aer Miqyaer-euq dawq yadawr, arlawq. Aqdui-euq mawrdo jawf-ir-eu nar ircuf zaeq tsiqshawr-eu lof-aer, aqdui-euq mawrdo lafkhoer jawf-ir nar Miqyaer-euq dawq nae yabi tsiqshawr-a laer heudzerdzaq-anr aernaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Tsirkhmq nar aqdui can-eu garma-anr toeqmaeq-euq nga, arlawq. Yawshaef-anr toeqmaeq-euq nga, arlawq de. Tsaq-eu dawr-eu garma kanr bi ir ni, arlawq de. Smr nar dzaqdzaq dawrdawr, arlawq. Aqdui tiqnan hawq smq byawr dzaq ma lawr, arlawq. Nar teumirnae, aqdirmaf Kalizaq myaqmyaq ni tiqnan smq pov taef-aer guiqlanq shar jeq-aer dur le nga. Shawq hawq dzaq-eu tiqpov, ghanr hawq dzaq tiqpov, cif hawq dzaq tiqpov laer, arlawq de. Aqdir nar, smq pov taef-aer maqngeur-eu guiqlanq shar par ghae mae, arlawq de. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq aqdui maqdzaq-ar maqjawr nya-eu, arlawq de, dzaqdzaq dawrdawr maqdzaq-ar maqjawr nya-eu lof-aer Miqyaer naeq-aer cawq ya cawq, Miqyaer-euq dawq ya narhaq-eu gar aerkeuv nga. Aqcoer khawf Miqyaer-euq dawq, arlawq de, zaq tiq ghaq daefle-eu nar aqma aqcoer yadawr-eu mae. Nar teulof durni aqdui Kalizaq geuflar-eu taf nar, aqdui aerma zirjir ngae keuvni Miqyaer-euq dawq ya narhaq, Miqyaer-euq dawq yadawr mae. Arlawq micaer nar, tsaq-eu dawr-eu gar toeqmaeq nga. Yawtsaq yawdawr dawr-aer bidaef ni-euq gharduq, arlawq de. Pyawqhaw nar, aqdirmaf, arlawq de, ircuf deuv-awr jar ghae ngae haw ma lawr pyawqhaw lawr de. Aerma zaqmiq aqbur deuq-aq, aerma narbaer banq-anr aqgeu tu maqlaef keuv nga, maeqshaeq khoertav aqgeu tu maqlaef nyoer keuv-eu nga laer, arlawq de, bawqba-anr aqgeu tu maqlaef pyur keuv-eu nga laer haw mae lawr, arlawq de. Gartsuiv lar-euq deuq nawr-anr gaqdaev-eu jeq mae. Ngar pu tiq pu le le le, Christmas jan-eu khoer, laerkar sheuqghae-eu-aq garnyae nyae-eu deuq kawr oe-awq ler laer, danqlar mae ler, nawmaf heu mae ler laer, nawr gar tiq ghaq caev caev lar nae, aqyawfmaf nymr keuvni siq-ir lawpuir laeqluf nga siq laer. Irkanr-awq tiq ghaq tsov maqmawr gar aqgar siq-ir lawpuir laeq-aer dur, maqngeur-a maqngeur, aqyawfmaf myavpyawq-anr taef taef-aer jawrgar aerlawq-awr nga sher. Pyawqhaw teu nar, aqdirmaf-anr heujeq lawr, maqtsaq maqdawr-eu garma kanr can-eu gar toeqmaeq-eu nga. Miqyaer dawq teu pyawqhaw-anr dur-eu mae laer, arlawq de, siq-ir lawpuir bi laeq gharduq ghawq ngeur-eu paq lawr ngeur-eu beu, arlawq de. Aerkhawf aqduimaf-euq daefzir-anr jawf-ir-eu gar, arlawq de. Hawr nae diqpuq, diqpuq nar, diqpyaev diqlaev lef-eu maqtsaq maqdawr-eu jeq maqmuiq-eu jeq diqmeur diqshav-eu lawr, diqloer dzae-eu lawr, diqpav dzae-eu, arlawq de. Hawr nae miqdzaq, arlawq de, miqdzaq teu khawf, aerma, aqdirmaf-anr miqdzaq laer aernar, Miqyaer Morseq-anr kur ngae, bawduv-anr miqdzaq dof-eu gar nae kur maeq lawr, arlawq de. Teu khawf, arlawq Miqyaer dawq teu maqngeur nar, Miqyaer-euq Jarlif teu miqdzaq-anr toeqmaeq, nuima zifduq, arlawq aqdui-euq nuima zifduq, aqdui-euq ghoeduq, arlawq de. Hawr nae soeq aer ma lawr, povli maqpar aer ma, arlawq de. Teumirnae heugar povli-eu gardzer nar, maeqzaq bipyeuf nar, saqlaq bipyeuf le laq, cawq bipyeuf le laq laer, Miqyaer-euq dawq teu nawq-euq gharduq daqnuq bipyeuf le laq, Miqyaer-euq dawq teu nawq-euq gharduq maeqzaq bipyeuf le laq, Miqyaer-euq dawq teu nawq-euq gharduq saqlaq bipyeuf le laq, maqngeur nar cawq bipyeuf le laq laer, haeq heu-aq aqdui jav-eu nga, arlawq de. Hawr nae lafov, arlawq, lafov aqdirmaf guima, arlawq de. Miqyaer-euq dawq aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la laer de. Miqyaer-euq dawq aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la laer, 2 Tivmorseq deuvma 6 deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17, arlawq. Miqyaer nae laer de, tiq nyiq smr, Miqyaer nae bi noeqdov-eu mirnae, Jarlif dawqtawvluf bofdov taq-euq mae. Miqyaer-euq tsawrhaq yawqjeq navluf kuf-eu tsawr, yawmuiq yawqjeq navluf mr-eu laer laeqhmq luf-eu uqtaf, tsawrhaq dawqtawv Jarlif-aq, tsovnaeq-eu, iqbax panmaeq-eu, panmaeq parbi muiqlar-eu hawr-eu, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeqnaeq-eu mae. Jarlif-aq, heudeuq-eu gharduq gardanr tsoeq-eu mae. Lafov par gui ma, arlawq de, aqdirmaf, arlawq de, tiq, maeqnaeq tsovnaeq-eu Miqyaer-anr cawqcawq-eu, nyiq, zanrdawq khofdawq tserdawq pyawqhaw, smr, Parbi muiqlar-eu daefpov daefpar ni maqngeur nar ircuf. Oe, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeq-eu micaer. Ngaq, Kov, Teumirnae, arlawr, Miqyaer-euq dawq aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la laer nar, aqduimaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq gardanr tsoeq-eu mae. Iqbax panmaeq-eu, iqbax toeqmaeq-eu maqngeur nar maeqbawq bif-eu, arlawr de, parbi muiqlar-eu daefpov daefpar-eu gharduq mae laer. Nar yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni mrni-euq gharduq mae. Kalizaq yawqjeq navluf, arlawr, kuf-eu tsawrhaq, mrnya-eu tsawrhaq pyeuflarni, mrbyan nyani gharduq mae laer, Jarlif-aq heudeuq-eu gharduq mae. Nar teumirnae Jarlif heu nae maeqbawq yabif-eu mae, arlawr de. Teumirnae arlawr, khoerpawpav, arlawr de. Khoerpawpav arlawr. Maeqbawq bif-eu gar heu aqsurghaq yamr-eu la laer, arlawr de. Maeqbawq bif-eu gar heu aqsurghaq yamr-eu la laer, arlawr de. Maeqbawq bif-eu gar heu aqsurghaq yamr-eu la laer nar, tiq Kalizaq yawqghaq navluf yamr-eu mae laer de. Tiq, nyiq, smr, tiq. Kalizaq yawqghaq navluf yamr-eu mae. Aq, nawr mrnya mae. Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf yawmuiq jeq tiqbyan anr-eu tsawrhaq mae laer ngar jan ma. Nawmaf yasiq tsawrganr yawqjeq navluf siqnya-eu tsawrhaq hawr-eu, tiq ghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq mae laer khawf ngar jan-eu ma. Ba, nawr yamr mae. Tsawrhaq tiq ghaq iqbax mrluf-eu gar yamawr nar, aqyawf muiqlar jaqlarni, nawmaf-euq lafkhoer saflar paw ghaqkhav-eu deuq nuima nanqyuni taq-awr, aqyawf-anr cawba ir-awq. Nawmaf khawf murjur jur-eu maeqnan maqza caw tae ni yanr-awq. Arlawr de. Teumirnae, arlawr heugar aertaq-euq nar, maeqbawq bif-eu gar heu aqsurghaq mrnya-eu la laer aer-eu nar, Kalizaq yawqghaq navluf yamr-eu mae laer, arlawr de. Saqlaq hawr-eu saqlaqma taef-aer maqngeur-eu, arlawr de. Kalizaq mur-eu lafkhoer aqyuif aqtsu maqngeur nar, kavmaqkav deuq taef-aer maqngeur-eu, arlawr. Kalizaq laer ghae-eu yawqghaq navluf yamr-eu mae laer, teumirnae nawr mrnya mae laer, teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or laer, arlawr de, yawmuiq jeq tiqbyan ni anr-eu tsawrhaq mae laer ngar jan-eu ma. Nawmaf yasiq tsawrganr yawqjeq navluf siqnya-eu tsawrganr hawr-eu, tiq ghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq mae laer khawf ngar jan-eu ma laer, Lormav-euq sanqbof deuvma 15 deuvzaq 10-anr aertaq nga, aqyuif aqnyir deuq. Arlawr de, nar teumirnae, arlawr, maeqbawq bif-eu gar nar, yawqghaq navluf yamr-eu gar nga laer, khoerghaq-anr ghoe, heughaq-anr ghoe, khoerghaq-anr dawq, heughaq-anr dawq-eu maqngeur-eu, aqdui yawqghaq navluf yamr-eu gar nga, arlawr de. Hawr nae ba, nawr yamr mae. Arlawr, nawr yamr mae. Tsawrhaq tiq ghaq iqbax mrluf-eu gar mawr-eu nar, aqyawf muiqlar jaqlarni, nawmaf-euq lafkhoer saflar paw ghaqkhav-eu deuq, nuinanq nuiyu taq-awr aqyawf-anr cawba ir-awq. Nawr khawf murjur jur-eu ghaq-anr maqya cantae ni yanr-awq laer, arlawr. Aqdui Kalizaq armur-euq lafkhoer iqbax mrluf-eu, maqngeur nar Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-eu tiqjeq nav mrluf sharluf-eu mawr-eu nar, aqdui aqyawf-anr bae maeqbawq yabif ir nga lawr, ghaq yabif ir-eu nga lawr. Nar aqdui maeqbawq bif ir ngae, ghaq bif ir ngae, aqyawf noeqpov noeqpar larni, aqdui aqyawf naeq-aer daefdoer daefcaw ni maqngeur-eu, arlawr de. Aqdui maqyanr-eu nar, khoerghaq lof-aer pyeuf ir nya, Arlawq, khoerghaq lof-aer par pyeuf-ir nya. Noeqlar ngae khoerghaq lof-aer par pyeuf-ir-eu par jawr-eu arlawq de. Nar teumirnae aqdui yawkhav khav-aer yazanr-a laer, aqdui maeqbawq bif ngae arlawq de, khoerghaq lof-aer maqya pyeuf-ir ni, murjur jur-eu baeqnan maqya cantae-ir ni laer arlawq de. Nar teumirnae arlawq, nyiq arlawq de. Nyiq-eu lafkhoer, tiqghaq nav lafsawq za-euq mae laer arlawq de. Teugar nae gui ghae ma aqduimaf arlawq de. Teumirnae nyiq de, tiqghaq nav laer de, tiq nyiq smr, tiqghaq nav lafsawq za-euq mae. Aqcawq-anr ghaq bif-eu lafsawq, lafsawq-euq baqdanae nuima maqza huiq maqza nyir-a. Bar, lafsawq-aq armur huiqlar ni zmq-eu gharduq mae. Smr, tiqghaq nav Kalizaq-anr yawrzaq-anr lof-aer bosav-eu gar of-eu mae. Gar of-eu deuq yahaw dzaeq-eu mae. Bar, yawrzaq-anr yawmuiq-aer siqnya-awr yamaeq-eu mae. Nawmaf naeq-aer jawr-eu Miqyaer-euq yawr yawrmaf-anr yawmuiq-aer bosav-awq. Maqbosav-aer maqghae nya-eu mirnae, bosav-eu jeq taqbi pyeuf-eu. Laqkhaq caertavni bosav-awq. Yawqha smrmuiq muiqlarni bosav-eu khawf taqpyeuf-eu. Nuima keuv-awr bosav-awq. Nawq-anr yawr yawrmaf-euq khoertav sanqpaq taqgeuf. Yawr yawrmaf dzawgeuf nyani mrmaeq sharmaeq naeq-awq laer, Beqtuvluv-euq sanqbof deuvma 5 deuvzaq 2-anr nae 3-euq lafkhoer heulof-aer aertaq-euq nga arlawq de. Teumirnae nyiq lafkhoer aertaq-euq nar, tiqghaq nav lafsawq za-euq mae. Lafsawq za-euq khoer-aq, aqcawq-anr ghaq bibif-eu. Tiqghaq nav nar, Kalizaq armur bi bosav-eu gharduq arlawq. Teumirnae lafsawq-eu baqdanae aqdui nuima maqza huiq, nuima maqza nyir-a laer, lafsawq-aq Kalizaq armur huiqlar manrlar ni-euq gharduq-a laer. Teumirnae lafsawq za-euq baqdanae tiqdeuq-aq nav nuima huiq arlawq. Tiqdeuq-aq nav lafsawq maqza-eu mirnae arlawq de, nuinyir nyir Miqyaer-euq gar maqmr mawf laer heulof ghae-eu nga arlawq. Teumirnae heulof maqza ghae-a laer. Teumirnae tiqghaq nav nar Kalizaq armur-anr yawr bo lof-aer bosav-eu gar of-eu nga arlawq. Nar gar of-eu deuq nar yamr dzaeq-eu mae, aqcawq-anr navmaqtser laer. Teumirnae yawqha yawrzaq-anr yawmuiq paq-aer siqnya-awr ya mae. Teumirnae yawrzaq-anr khoertav sanqpaq taqgeuf laer arlawq. Yawqha smrmuiq muiqlarni khawf taq bosav. Nuima keuv-awr nae nawq-euq yawr yawrmaf-anr yawmuiq paq-aer bosav-awq. Yawr yawrmaf dzawgeuf hawgeuf-eu duq pyeuf-awq laer arlawq de. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bibif-awr nae gar heu yawmuiq paq-aer pyeufler ni-euq gharduq arlawq de. Teumirnae maeqbawq bif-eu ardeuv artiv heu nar aqsur ghaq yamr la laer aernar, aqduimaf yawqghaq navluf yamr-eu gar mae laer heulof-aer boftaq-euq mae arlawq. Arsaq saq-eu arlawq de. Arsaq saq-eu aqjox-aer yamr-eu la, arlawq gar tserdawq aertaq nga arlawq de. Aqjox-aer yamr-eu la laer arlawq de. Teumirnae aqjox-aer yamr-eu la laer aernar, aqduimaf tiqkawv lof gui ma de. Tiq nyiq smr, tiq nyiq smr, oe, ngaq, kof, shiq, yaeq, ghoe, 10, aqjox-aer za mr-eu la laer aernar, maeq-eu lof-aer daef laer. Yawshaq mae aqyuif aqnyir deuq. Maeq-eu lof-aer daef laer aer heu yawshaq mae-aq, nawmaf aer-eu yawawq-a laq? Shaqdui dui mae, arlawq de. Maeq-eu lof-aer daef laer aer-eu heu shaqdui dui mae. Aerkhawf, kharghae nya-eu gar nae laejae-awr nae, yawqha nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqngeur nar, yawqha nae maeq-eu lof-aer, khar ghaenya-eu lof-aer daefcaw-awr nae maqngeur nar, baoq maqanr-a, maqngeur nar, aqcawq maqhaw geuf maqdzaw geuf-a arlawr de. Teumirnae yawqha maeq-eu lof-aer daef-awq laer arlawr de. Hawr nae nyiq, jaqmyawf taqmyawf laer aer nga arlawr. Teumirnae jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mirnae jaqmyawf taqmyawf aer-eu nga arlawr de. Teumirnae jaqmyawf khawf maqmyawf ni arlawr de. Hawr nae smr nar, Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf-awq. Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer daef yaf la, aqjox-aer mr yaf la, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqjox mr laer maeq la, aqjox-aer janr laer maeq-eu la laer, Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui dzawgeuf-eu duq uqdzan ghaq pyeuf-eu mae arlawr de. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv khawf Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf-eu ma laer aertaq-euq mae. Nar teumirnae aqduimaf yawqghaq navluf arlawr, tsawrhaq-anr haw-eu nar, tsawrhaq tiq ghaq tiqdzerdzaq-anr ghaq baq-eu jeq jav mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, byan jir kuf jir-eu laer maqjawr-a arlawr. Aerlawq-awr-eu khawf ghaq khav-eu dzerdzaq-anr hawgeuf dzawgeuf-awq. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui hawgeuf dzawgeuf-eu duq naqpav tif pyeuf-eu mae arlawr de. Hawr nae oeq, guiqlanq yawkhav-aer shar-awq arlawr. Aqjox-aer yamr-eu la aernar, guiqlanq yawkhav-aer shar-awq laer guiqlanq maqshar ni maqbyaer ni arlawr de. Hawr nae ngaq, yawqha mrnya-eu jeq yawmuiq-aer mr-awq arlawr. Mr nar byaer, maqngeur nar maqmr luvni byaer khoerlof maqngeur-eu, yawqha mrnya-eu jeq ardanqbae ngae nae ghanrcae arsaq saq-aer gar keuvni yawmuiq paq-aer mrmuiq mrsaq-awq laer arlawr de. Hawr nae kof, guiqlanq saflar paw huiqlar manr-anr ni laejae-eu taqnaq laer arlawr de. Aqduimaf Kalizaq geuf-eu mirnae guiqlanq saflar paw huiqlar manr-anr ni laejae-eu gharduq, aqduimaf heugar oe-awr nae Miqyaer-euq dawq dzawle-euq nga laer siqlar-euq tiqjeq pyeuf-eu mae arlawr de. Teumirnae guiqlanq saflar paw aqdui maqza naq-a, maqshir-eu khoerkeuvni Miqyaer-euq dawq yadzaw, Miqyaer-euq garkawv yashar pov mae arlawr. Shiq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr mr-awq arlawr. Aqdui kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf, Aqda Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae mr-awq shar-awq laer arlawr. Hawr nae yaef, aqmyan aqjeq maeqpaq nga laer haw-awr maeq-awq arlawr de. Aqyawf jeq-eu maeqnar-anr aqyawf jeq arlawr de. Hawr nae ghoeq nar, or nuima anr nae maeq-awq laer arlawr de. Or nuima heu mae aryaer huiq-eu arlawr. Tser nar, kuirlaf zaqkhav nuima anr nae mr-awq laer arlawr. Miqyaer-euq gar mr-eu nar, kuirlaf zaqkhav geuf-eu nuima heu tiqbyan ni anr nae yamr mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, maqngeur nar maqpyeuf ler nya arlawr de. Teumirnae arlawr nymr arlawr de, naqliq ngaqlaf byanlar-euq nga, ngaq-euq gharduq aryaq jir nga arlawr de. Teumirnae yawqghaq navluf tur-awq arlawr, arsaq saq ma. Ngar guiqlanq shar ma de, yawqghaq navluf arlawr de guiqlanq shar-awr nae, arsaq saq-awr nae sheuqghae ghaq-anr yabi khofnaeq ma arlawr de guiqlanq shar ma hae yawqghaq navluf. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw-awr nawq-anr shuiq manr ma. Iqnan ngamaf hae nawq-euq yaerdawq yaerbof maeqbawq bif-eu aryaq-anr ya dzawle-euq ma. Teumirnae iqnan naqbawr taef-aer gaq-eu jeq taqbi pyeuf, nuima-euq lafkhoer gaq-awr, nuima lafkhoer noeqtaq-awr, nuima lafkhoer yur uiq taq-awr nae, yawqha maeqbawq bif-eu ya dzaw-eu lof-aer aqcawq-anr maeqbawq bif-ir nyani khawf, muiq-eu shawr-eu shawr saflar nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Maeqbawq bif-eu heu aqjox-aer yamr-eu la laer aer-eu nar, Aqda Miqyaer-anr ghoer-eu gaq-eu jeq-anr ghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr ghoe-awr, yawshawr saflar-eu cawqcawq-eu lafkhoer maeqbawq yabif-awr, maeqbawq bif ngae, yawqha-euq ghaq hawr-eu yawqha tsawrganr ghoe-awr nae maqngeur-eu, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr, yawqha-euq garkawv maqngeur-eu, Miqyaer-euq garkawv, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq yur-awr nae maeqbawq bif-awq laer ngaq ha-anr maeqnaeq laf-euq mae. Teumirnae maeqbawq bif-eu heu-aq, ngamaf noeqtmq khar za-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali ngamaf-euq lafkhoer jawr nae, Aqda Miqyaer bimr mawf-eu lof-aer ngamaf mrnya ni Miqyaer caw mrluf-eu mirnae, ngamaf heu lafkhoer aqmyanluf yawshawr saflar nawr jawr guiqlanq shar caw luf-eu baqdanae, maeqbawq bif-eu gar heu hmq mrnya-awr, ngamaf dzawgeuf nyani-euq gharduq muiq-eu shawr-eu shawr saflar nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Aergar dzawzaq deuq khawf yawqghaq navluf ardanq bae-eu lof-aer, arsaq saq ngae nan keuvni yawmuiq paq-aer nawq-euq dawq yawmuiq paq-aer ya dzaw ni, narlar gawrlar-eu jeq-anr maqaer, lavtsoeq lar-eu jeq-anr maqaer, nymrgawq yawdoer jeq-anr maqaer, maqghov shaw nya-eu jeq-anr maqaer, dawqtawvluf-anr Sanqpaq Yeqsur nawr jawr nae, heudeuq dawqtawvluf nawr yurdzae-awr nawq-euq dawq nae tsiqshawr naeqlawq laer, heudeuq dawqtawvluf Aqda Miqyaer-euq lafkhoer anaeq-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawzeu baw lafkhoer yawqghaq nav nuikaq nya taef-a lawr de. Nymr sheuqghae ghaq-anr